สวัสดีทุกคนนะคะเอาไม่ใช่ so good morning everyone good morning and I'm not sure it's like only people from Thailand or not but this is from Thailand so good morning is this from like American so good evening and this is from Europe so good night ห้องอะไรห้องทำไม Good day to you Miss 07 how are you doing I'm doing good thank you and how are you so like someone said like my BGM like a background music before is a little bit more Chinese than Thailand I don't know I was trying to find like a Thai modern music but a little bit difficult to find like a no copyright it must be a royalty free to use this as a VTuber someone asked like what I'm doing in Mali room I don't know it seem Thai so I just like borrow her room for the live streaming ราตรีสวัสดิ์ครับใครไปนอนแล้วฝันดีนะครับ Good morning yeah good morning someone says it's a beautiful room thank you good morning everyone here we seem to have like a little bit less people than like in the night time in Thailand but I appreciate it so I can like talk to everyone here go back to your own room no I'm not going anywhere this is actually like parts of my room like seeing if I stay here more often so it's like my second room in case good morning everyone oh honey what is honey huh so this room actually seems like to have a better light though see it's really shiny ตับล้างไม่ทันรถไฟชนกันไม่มี This room is actually a little bit creepy because like last week I think she was like putting me there with some like a weird video and you can check it on her channel on Vanila Mali channel. Hi. It was like trying to find out like there was some belief in Thailand that is a little bit I wouldn't say it's weird it's just like strange for the foreigner and also like some culture and something that like the foreigner wouldn't understand like do you actually like realize that to go out and buy like some soft drink like Coca-Cola and put it in the plastic bag and you just like holding a plastic bag and like having a cola with a straw in a plastic bag is a little bit odd like nobody do that in like outside of the country so it's a little bit like what is that This room have history. Yeah, exactly. This room have history. It's normal here on my country too. Yeah. Okay. Then I would say it's like something like Asian thinking. I would say that because yeah, I was like reading some article about this and like people was like this is really weird like also in Thailand we have like some plastic bag that you were like tying just like only a water in the plastic bag and then you're just hanging around so like if you sell something and the fly you know the fly wouldn't go around it I bet also like in Philippines it's also have like some similar culture because like you know Asian connection Give me an encouragement. I'm going to see a doctor of depression. You can do it. I believe in you. And I love you. And people here also love you. It's gonna be okay. Yeah, also Oh, yeah, I'm reading about that thing, like all the thing that people, yeah, also that, like, you know, like actually what we using for like a
table tissue, you know tissue ไอ้ tissue เช็ดปากที่เราใช้นั่งกินข้าวกัน that one is actually like a toilet paper, so people actually use it for the toilet paper. And if you want like to use like a tissue for like a meal, like for kitchen, it's another kind of tissue. It's not this one. Actually, it is for a toilet tissue. It's quite common in SEA. I found that in Vietnam too. Yeah. I went to Vietnam like a couple of times, and it's kind of common, and I love that. I love that culture of Vietnam. Yeah, I'm actually reading it myself. What they say here is actually really simple. I mean, common in Southeast Asia. I'm trying to find like what is not common in Southeast Asia. Morning, good morning, everyone here. There was actually a fact and also a joke that people like. I know it's a little bit like fantasy, but a lot of people, not a lot, but like some part of people still believe that in Thailand we still like riding a elephant and just like use it to go somewhere, and that is not normal. It's really unique, and you could find that in like a border, not really in Bangkok, but someone still understand that we still using like an elephant. But actually that's not true, because I was actually having this conversation with my friend before, and my friend said like, oh, he went to Japan and then he was doing some like a university in Japan, and he said like people ask him like, oh, is it like Thai people actually use an elephant for traveling? And I was like, is this actually someone believes that? And he was like, yeah, someone actually asked him that. It's really weird. Tissue in Thailand you can clean everywhere. Yeah, true. But I was like I was in part of Europe, and I was like, you know like I saw some Thai people using a tissue on the table. I don't mind, because I'm also a Thai, and I saw like some guests, I was like foreigner guests, and they was like, why would you put like that kind of tissue on the table? It's a little bit like ew. And I was like, it's not actually ew. I know it's a toilet paper, but it's still clean. It's okay. It's okay to use it. Did someone actually went to Vietnam before? I love Vietnam food. Morning kiss Holy Chang. Mwah. Yeah. Vietnam food is people actually eat a lot of vegetable though. I have a lot of Vietnam friends, and yeah, they're really much more in vegetable, and the taste is a little bit like less. It's not really those kind of like a tatana. It's not really a strong taste in Vietnamese foods, and yeah, I love it. Well, because that is mainly a promote for the tourism, so yeah, misunderstanding is true. Yeah, and I'm not sure like how did we promote that, because I never see like people say, oh, you could buy the elephant in Thailand. Yeah, you could do it, because there's like some traveling place that you could just like pay maybe like 100 or 200 baht and buy the elephant for like a 30 minutes. It's true, but for the tourism, not for like a actual transportation. That would be really nice, but weird. The use of toilet paper and napkin thingy, that one is weird, but I grew up using them too. Yeah. There was like I grew up using it too. It's like we get used to it, but people just like looking at it and be like, it's a toilet paper. I use that for my butt. I did not use that for my mouth. คนไทยชอบทนทางกัน Oh, and one more thing, you would know a beer chang, and this is what I found out. They say like actually beer chang in Thailand is a little bit different than when you export it. Like when you export it to outside of the country, the taste is a little bit. It's trend though. It's have some adjustment, but I'm not sure like what did they do with the taste. Someone say it's a little bit less strong, but I'm not sure. It just have like a different thingy. เท่จังอยากมีเพื่อนหลายชาติบ้าง I used to have a Vietnamese ex-girlfriend. She's nice. Those elephant is Thailand anyway. Yeah. It's like
Elephant is like yeah, it's like a Thailand animal. It's like a Thai animal that when you see elephant, you was like thinking about Thailand. So it's like automatically that you was like elephant Thailand. And also if you don't know the flag, like a Thai flag before, it used to be an elephant. I'm not sure how would it look like, but I saw it once, but I'm not sure like. Okay, I'm gonna search for it. Old Thai flag. Yo. จริงเขาเรียกว่าอะไรนะธงชาตินี่ไงธงชาติเก่าของประเทศไทยเป็นช้างนะแต่ว่าเดี๋ยวเราไม่แน่ใจว่าอันไหนเว้ยเราไม่อยากแปะมั่ว I'm not really sure which one is it because I'm looking for the old Thai flag and yeah there's an elephant on the flag but I'm not sure which one is really used before. If Thailand used an elephant to traveling, then China would ride a panda. Oh my god, that is really adorable. I would love to ride a panda. It's really nice. I have seen the title and said, will this interest me a lot, especially because I love your channel. Oh my god, I love you. I'm actually curious like where are you from because I saw you a few times at first at the beginning I was thinking you were from Thailand but I never see you type any Thai. Mr. Anime Knife. So I'm not sure like where are you from. I would love to know that. ชาวไลน์เชื้อชาติจะไม่ตีกันเองคาราวานในเทคนิค No, it's not about that. A few questions that I are quick sick of asking them are: do we actually own the elephant at home? No, we do not own an actual elephant at home. Yeah, I would say that a lot of people have some decoration as an elephant, but we can't have an elephant at home. Imagine we have to like park an elephant, like a parking lot for the elephant. That would be really weird. And the second one, what did you say? How do you know whether the goat is a little boy? Oh my god, that is a really big question. Okay, that is a little bit actually famous for Thailand because when I was in abroad, people was like, "Are you a lady boy?" I was like, "I'm not a lady boy. I'm a girl. I'm an actual girl. I'm a woman." So that was like, how would I believe you? Because it's really famous for the transgender in Thailand, and yeah, I was like, check it. I'm not a lady boy. Russian will ride a grizzly bear. Oh my god, grizzly bear! It's nice, but imagine like a fluffy bear, like grizzly bear, panda, but in Thai we riding an elephant is a little bit too much. I'm not even a tomboy. Doctor defroze on me. Say hi to the doctor, ask him if he watch a VTuber, and show me to him. Hi doctor! Hi. Still, I'm not sure which one is the flag. So you could write like an old Thai flag and you will see it. And I don't even know what would it channel. Like before, like Thailand for someone like, okay, for someone that is not from Thailand, you wouldn't know this. Or maybe you know it, that in Thai before, we did not call the country Thailand, we call it Siam, like Siam, like SIAM. And why my Steam is loading? Okay, it's loading. It's lagging. Hi. So we used to call the country Siam with a H, no, not a H, SIAM as a Siam. And it's actually really nice now, and I'm not sure like why would they change it to Thailand. Yeah, I would find out about it. USA by the eagle, that would be nice. Like riding a big eagle to school, like an eagle parking lot. ทำไมทุกคนถึงพูดถึงปีศาจกันเนี่ย Yeah, I'm not sure why everybody is like talking about like inviting animals to somewhere. This would be cool though, like if someone's like riding their like traditional animal to somewhere. Let me see. I saw this one, like this website say like Thai people eat bird's food and like those kind of bean nuts, and I think it's normal because a lot of people having a nut like peanut, some bean, like a small bean, and I don't think that is weird. ทำไมคนไทยชอบชวนกิน Is that it was like why this website say why Thai people like
often ask you to hang out with them to eat ชาวต่างชาติมักประหลาดใจว่าทำไมคนไทยชอบชวนไปกินข้าวต่างจากที่ชาวต่างชาติ Oh yeah they say like a foreigner mostly like when you want to have some conversation with them or you want to have like some little chat and some talk they would ask you to go for the coffee. Yeah, I would do that in Thailand. I was asked you to go to the coffee but like someone mostly asks you to go for eating. And some people say like if you want to go eat like if you want to talk why would you ask me to eat because like talking while eating is not really nice. That's what they say. ทำไมคนไทยชอบใส่เสื้อผ้าจัดเต็มไปเลย And another one. They say like why Thai people do like dress really, you know, particularly to go to the beach, but not you know not those kind of like what you should wear to the beach. You wear something like you should go to the mall, but you go to the beach. I often see people with like a really nice dresses and sneaker to the beach. Like a long jean. First time our country called Siam. Yeah, exactly, Siam. S-I-A-M is Siam. And in Thai we say Siam, Siam. Australia ride a kangaroo. Oh my god, kangaroo would be nice. You wouldn't ride on a kangaroo. You would be in like a, you know, like the thing on the tummy of the kangaroo. That would be nicer. Mr. Anime Knife said, I live in USA. I don't recommend to ride on Eagle. Don't ask why, I know that. That would be epic, like if you ride on Eagle, because like what we were talking about is like a bear and is everything can't fly. So if you ride on Eagle, you're gonna be like the only person that could fly. The reason for changing the name from Siam to Thailand is clear descent of the nationalism by focusing on our independence. Is that I think it's have some more deep meaning like about the word called Siam and Thailand. Thank you for the donate. คุณแพนด้า Hi leader. Hi Panda นะคะเขาจะขี่แพนด้าไปประเทศจีนกันนะคุณWhat place do you want to travel in Thailand, mountain or beach? I would say I love both. I love like some place with some natural thingy. So, but if I have to shoot, I would. Oh my god, I can't choose about this. If I could say, I would say the mountain does stay right next to the beach. But yeah, if it's possible. But if it's not possible, I would go to the beach because I love mountain. I love like waterfall, but I don't really into like the bug. So I'm not scared of the bug, but you know, like to have it going around your ear and sleeping and there's like some boo all the time, I can't really take that. But a lot of people also say that when you went to the beach, you feel sticky because the salty water and also like the wind blow the salty water to you. And yeah, you feel sticky. What would you like to travel in Thailand though? If you actually are Thai people, what is your favorite place to go? Like, yeah, what would you choose to go? Because I actually love the south of Thailand because you know Krabi and like Phuket. I know Phuket is a little bit too tourism, but Krabi is really nice. It's not too nice when it's too much of the tourists because you wouldn't see anything but people. Buffalo is quite an iconic too. Yeah, Buffalo is quite an iconic too. And did you actually ever try buffalo? Like really eat a meat of buffalo, like a milk or buffalo meat? Because when I was with like my when I was with my Vietnamese friend, yeah, she was like giving me some like a buffalo meat and we having it with a beer and it's nice, it's really nice and I did not know it's a buffalo and okay, it's nice. I thought it was like a cow meat, like a really actual meat. And she was like, oh no, it's actually a dry buffalo. And I was like, oh, dry buffalo. Nice. And also in Italy, we have like, do you know the cheese called mozzarella? In Italy, we have like a mozzarella di bufala. Mozzarella di bufala is like a mozzarella that made with a buffalo milk. And it's actually really nice. It's actually nicer than the normal, usual buffalo. No, not buffalo, I mean mozzarella. Now I have a snack ready to translate. It's not like you use like a snack for the energy to translate. What?
โอ้ welcome คุณฟิล์มนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่นาโนโปรโตไทป์นะคะยินดีต้อนรับคุณฟิล์มเห็นคุณฟิล์มมานานมากเลยเข้าสู่บ้านน้อยในป่าใหญ่กันดีกว่าI would prefer the cultural attraction than the nature ones, but I think the beach would be nice as here a lot of things to do. Yeah. Yeah, I also love the culture though, like those kind of like old temple. Yeah, old temple, and I don't like when it turned to like a touristic because okay, like before, like long time ago when you go to like those kind of old temple, you could just like walk in. There would be some place that you can't step on it because it's really ancient, so you can't really be on it, but you can't just walk in, you can take a photo, you can go up, you can go down, but right now when it's really getting famous and people are going there and they start like collecting some budget, like some money, like oh, and this is what I don't like about Thailand. I shouldn't actually say this, but I don't like when you say, if you are from Thailand, you can pay like 100 baht, but if you're a foreigner, you could pay like 200 baht. And I was like, what's this different? Why do I get like a 50% discount? No, I did not get a 50% discount. They get a double shot. And that is not nice. Also, like before, the taxi used to, yeah, like you know, the meter. Like when you go on a taxi, there's like some bottle that you can just click on it, and it's just like keep like charging the money, like how much you need to pay for the ride. But when you are the foreigner, you go on the taxi. They was like, oh, you want to go there? You have to pay me like 400 baht. And I was like, it wouldn't be 400. It would be less. That is not nice. That is really not nice. In Thai, everything can cover with cheese. Why cheese? Oh, exactly. Everybody loves cheese here, and it shouldn't be like a cheese here because actually we shouldn't have a lot of cheese. Also chocolate because it's a really hot country and that is too much energy for us. And when too much energy, we have to use energy to keep another energy, and that doesn't make sense. To have a little bit of chocolate each day is really nice, but not too much. So, yeah. Beach have a bug too in water. I have a bit by them and I was knocking. Oh yeah, there's like some water beach, but mostly when I went to the beach, I did not go driving or like swimming. I just, you know, lay drying on the beach. And it was like มันเรียกว่าอะไรอะปึ่งมา like if you went to หัวหิน you're gonna see a lot of horse and it's gonna be like a horse mosquito. I'm not sure what you call that. ปึ่งเหรอ ตัวปึ่งอะที่มันกัดแล้วมันเป็นไตแข็งๆอะ that is really itching when you get bite. Double the price. Yeah, actually, when in Thailand, a lot of time, before, but not right now. Right now is a little bit like getting better. But before, when you're the foreigner, you're the tourist in Thailand, you get charged a little bit more. อยากฟังเสียงคุณจังแต่ทำงานอยู่อ้าวสู้ๆนะคุณเอเทนสู้ๆฝากบอกคุณเอเทนสู้ๆนะคะเขาไม่ได้ยินเสียงใช่ไหม แต่ถ้าแท็กซี่ไทยนี่อันนี้ผมไม่รู้จะพูดดีไหมสำหรับคนต่างชาติเขาชาร์จราคาแพงส่วนนี้ yeah it's a charging, especially tuk-tuk. Do you know tuk-tuk in Thai, like okay, it's not even have air condition and it's only like a three-wheel transportation. Is really nice and it's fun, but the price is sometimes it's even more expensive than taking a taxi. Goodbye everyone. ใครไปไหนคะคุณแคทน่าโชคดีนะคะวันนี้คุณทำอะไรก็สู้ๆนะคะสวัสดีครับมาทันไหมทันนะครับทัน But it's getting better right now. I also don't like it because okay, this is something personal, but when it goes somewhere, mostly people did not know I'm Thai. It was gonna think like I'm from like maybe oh my god, Taiwan, Hong Kong, China, Korean, Japanese, or even like Vietnam or everywhere, but not Thai. Even not when I'm not in Thailand, and when I'm like outside of the country, people still think that I'm not Thai. And when I'm inside of the country, people still think that I'm not Thai. And I'm not sure like how would they say that I'm Thai. คนไทยเห็นคนต่างชาติก็คิดว่าเขาจะติปให้เยอะต้องระวัง It's not about thinking about the tips because someone just say when Thai people saw a foreigner or like tourists, they're gonna think like they're gonna give a tips. But this is something I found out, but I'm not really guaranteed about it because in America, if you work, it's like you need to give a tips. It's like some culture. It's not really like, you know,
it's not a law that you need to give a tips to people, but it's like some nice culture or some banner, I'm not really sure, that you give the tips to the worker or like waitress, waiter. And also in Europe, but it's not really as much as in America. And in Thailand, we do not give a tips. Like if you have to pay like 79 baht and you, okay, if you need something for like 99 baht, you give the 100 bank and you're gonna wait for the 1 baht back. I mostly did not wait for the coin back because I don't like a coin, it's really heavy. But in USA, if you do something, you give a tips. And even in some restaurant, like before, like before, because I used to work in Hard Rock before. And yeah, they say that sometimes in some restaurant, you did not get like a budget to work each hour, but then you only get the tips from customer. Like whatever the customer gives to you is yours, but then the restaurant wouldn't give you any budget for working. So the payment is only from the customer. That's what they say, like from like an ex-American restaurant. I'm not sure. I can't confirm this. I just heard about it. Let me check the chat. สมัยก่อนคนไทยเห็นคนต่างชาติก็คิดว่าเขาจะกีบทิปเรียนไปฟังไปกลัวโดนยึดจังได้โปรดไปเรียนดีๆได้โปรดไปเรียนดีๆแล้วมาดูย้อนหลังนะคะทุกคนหลายที่เลยนะเขาจะแบ่งราคาชาวต่างชาติกับคนไทยย่า also do you know เขาดินไหมเขาดินสวนสัตว์เขาดินอ่ะต่างชาติกับคนไทยก็ราคาไม่เท่ากันเลยเคยไปไหม It is really hard to know if what part of Asian you are if you are Asian. Yeah, but yes, that understandable that you can't really tell what part of the Asian you are, but you know, like from like 20 guessing, you should be like once Thai, but no one even guessed I'm a Thai. And even in the country itself, no one thought I'm a Thai. I went to like wait for my friend in like a dog cafe long time ago. Then they was like speaking English to me, and I'm like, oh, welcome. Oh, what would you love to drink? And I was like, oh, สวัสดีค่ะ And they was like, oh. And that's not the first time. It's happened like a lot, and it's happened most of the time here. So I'm not sure what to do with it. Like, okay, if they thought that you are not Thai and I'm actually Thai, and I was like, should I say that? Because if I say I'm a Thai and they was like trying really to speak English with me, so would it make them feel bad? Is that gonna embarrass them? And I was like, yeah, thank you. I would love to drink like some espresso. And I was like, oh yeah, sure. And I was like, oh shit. And then my friend come, and then they were starting to speak Thai with me, and the waitress was like, oh, okay, I got you. It's a common practice from many countries. The foreigner always charge twice or even more. Yeah, charge twice or even more. It shouldn't be like that. It's not nice. Like when as a Thai, when you go to like some country, like I wouldn't say in Asian. When you go to like America or Europe, you wouldn't get double charge. Like okay, for like some part of like a particularly thingy that if you are not a resident, you would pay more like a university or something like that. That is understandable, but not like when you have to travel. Foreigner price are way higher than Thai price. Exactly. Sometimes it's double. I'm going to sleep, so I can't finish the live stream. Good night. I love you. Good night. Thanks for the watching, and I see you next time. And hello from Thailand. Good night from Thailand. Most restaurants will only give you at the minimum rate, so the waitress have to rely on tip. Yeah, that's why the waitress is really nice. When I used to work in Hard Rock, I know some friend that could work like get a tips a lot a day. Like he could get like $300 a day as a tip, or even more than that. I was like, dude, how would you do that? Like, oh, I just be nice with everyone, especially like madam. I was like, wow. So he's a really nice guy, and so he was like going on like around with like a nice middle-aged woman and be like, oh hi, so you are alone here, would you like me to recommend some drink and stuff? And then they was like sitting talking. So actually Hard Rock have a really nice policy of like serving a customer, but I wouldn't say it's a really good place to work though. It's like a hellhole. It's really tired. I shouldn't say this. It is a nice restaurant anyway. พอพูดถึงเขาดินละไปดูเพนกูเขาดินปิดไปแล้วอยากไปนะเนี่ยจริงเฮ้ยคิดถึงเขาดินจังเลยเห็นเขาบอกว่าจะย้ายไปไหนก็ไม่รู้แต่ก็ยังไม่ได้ย้ายเนี่ยเดี๋ยวมาดูย้อนหลังนะได้เลยครับเจอกันย้อนหลังนะครับผม So another place in Thailand that I would love is like the north of Thailand.
I like how the mountain is going up and they're like so foxy and it's cold. It's really cold. So I don't really like the hot weather, but I still don't really like also the cold weather. I like something like, you know, okay weather. Then go to Safari Bowl. Safari Bowl is really dry. Like last time I went there it must be like a few years ago, and it's super hot. It's really hot, and if I remember, you could. I'm not sure if I remember. Yeah. This you can drive the car in the area of the safari, and then the giraffe lick my window, and that is a little bit like yucky. Ew. So the giraffe just licked the car window, and I was like, no way, I have to clean that. Oh my god. And everywhere when you just ride down like drive after that, you're just gonna see like a saliva of a giraffe everywhere on your window. Hey HØRI, say hello to the doctor. I took you to give the fortune teller. Hi doctor, hi. My name is HØRI, and I'm a what am I? I'm a visual streamer, and welcome to my channel, doctor. Here, the link in the description. Please subscribe. Also click like and share with your family. Would be nice. ไปหลายปีจนแบบรู้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหนเสียดายทุกวันนี้ก็มีบ้างที่ผ่านแถวๆเขาดินแล้วก็มองเข้าไปแล้วแบบอ๋อคิดถึงจังเลยนะจริงๆมันจะมี sorry for the English มันจะมีฮิปโปที่ชื่อว่าแม่มะลิเคยเห็นปะโดนย้ายไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วแต่เคยไปอีกที่หนึ่งแล้วก็แบบเจอแม่มะลิอ้าวแม่มะลิจริงๆเป็นฮิปโปที่น่ารักแต่อายุเยอะแล้วล่ะชอบเขาเขียว yeah oh my god the last time I went to เขาเขียว it must be like 10 years ago it's really a long time อยากแปลแต่ก็ทำข้อสอบมหาลัยด้วยทำสอบเหอะได้โปรดเลิกฟังปิดไลน์นี้ไปแล้วก็นั่งทำสอบได้โปรดปิดแบบปิดไปเลยอะเนาะเพิ่งตื่นฟังไม่ทันคิดถึงเขาดินใช่ไม่เคยไปเศร้ามากเลยใช่ไหมคือมันจะมีช่วงที่ไม่ได้อยู่ไทยแล้วมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวกลับไทยมาจะไปเขาดินอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าได้ข่าวว่ามันจะปิดตอนช่วงปี2 ปีก่อนปรากฏกลับมาคือมันปิดไปแล้วไม่ทัน Since we are talking about Thailand what do you think is the most beautiful place in Thailand oh that is difficult I would say those of the beautiful places like those kind of like a old culture like the ancient culture of Thailand like would say water market or maybe like a temple. Yeah, a lot of building in Thailand is really nice, and also I love the beach in Thailand. A lot of people say the beach in Thailand for some countries is even more beautiful than some like a Europe beach, but I would deny that because a lot of places in Europe is really nice. But they say like in Thai, in the south of Thailand, the beach is really nice, the water is really clear and stuff, and yeah, I saw that it's really nice. But when it's really getting to tourism and a lot of touristic going on there, everything turning like really dirty, busy, like a chaos, and everything like going. The price also grow up, and people that actually live in the local, they're not happy about this. Yuki Miyuki มิยุกิทำไมต้องเนอด้วยคุณยูกิมิยุกิสวัสดีตอนเช้านะครับอรุณสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าคุณวอลเลนบอกว่าดูไม่ได้อีกแล้วเศร้าติดงานทำงานแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันที่ไลฟ์ของแม่มะลิได้เล่นเกม Heaven นะคะ Heaven I'm wondering what is the main sport in Thailand. Oh, the main sport in Thailand. We play tako. Do you know tako? I'm not really sure because I did not spend the whole life here, but yeah, there's like Kabi, Kabong, but I'm not sure if that's a sport. And if you want to say a main sport in Thailand, I would say Muay Thai. I'm not sure. I can't guarantee this, but I think it's a Muay Thai. And also Tako. Tako is like a ball that you make from like some wooden, like a light wood, and you have to like kick on it, and it's really difficult and it really hurt. I'm not sure why people would do that, like kick on the wooden ball. Hey, you are going to Siam Park City, Bangkok is so good. Siam Park สวนสยาม City Bangkok คืออะไรอะสวนสยามทะเลกรุงเทพเหรอ Siam Park City Bangkok อันไหนอะจะหัดทิว Doctor is like you HØRI
Hi doctor thank you for liking me I like you too กระบี่กระบองมันนาฏศิลป์ใช่ไหมมันคือนาฏศิลป์ใช่ไหมมันไม่ใช่การฟันดาบจริงๆที่ทุกคนเอาดาบไม้มาสู้กันใช่ไหม Yeah there was something called กระบี่กระบอง and we used like a wooden sword it's not even a sword it's like a stick that make it such as like a sword holding and people just like have some like chong and I'm not sure how would you do that like มันมีท่าของมันนะใช่แล้วทุกคนก็จะใช้ท่าเดียวกันในการฟันเข้าไปมันเป็นการลำใช่ไหมลำกระบี่กระบองพี่เซผมทำงานจนมีสิวที่หน้าผากกลัวไม่หล่อเท่ทำไงดีตัดหน้ามานะจริงๆก็ล้างหน้านะคะอย่าล้างหน้าบ่อยเกินไปเรื่องสิวนี่คือมันไม่เข้าใครกับใครจริงๆอยู่ที่อาหารการกินและการนอนหลับด้วยพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็กินอาหารให้ครบ8 หมู่คุณยูกิมิยุกิบอกว่ามีได้มาดูท่านนานเลยเพิ่งจะสอบเสร็จยินดีต้อนรับนะคะก็พักผ่อนให้เรียบร้อยนะคะไหนๆก็สอบเสร็จแล้วก็เต็มที่พักผ่อนทำสิ่งที่ไม่ได้ทำมาช่วงสอบแล้วก็นั่นแหละแวะมาดูไลฟ์มาพูดคุยกันได้เสมอเลยคิดถึงทุกคน I recommend about the attractive place in Thailand for me recommend an attractive place in Thailand you're from Thailand you recommend me I do not live here all the time weapon art yeah it's a weapon art that how you call it is a weapon art it's like some kind of like a Thai traditional dancing and I'm not sure about is that only man like only boy could doing that or also the girl have to do กระบี่กระบอง this one I'm not sure ใช่เมื่อกี้คุณโอนี้ลบข้อความอะไรอ่านไม่ทัน sorry I meant for you oh yeah you could actually recommend some place for me I'm actually travel a lot also not even in Thailand I travel really a lot so I go in different places and yeah it's up to me if I remember it or not but I go all around Sepak takraw here is more likely a traditional game because basketball replaced as a men's sport. Sepak takraw let me check it. Sepak tak. Oh that one is like a volleyball. Oh no that how you call takraw. Takraw is like a sepak takraw yeah sepak takraw yeah actually Mr. Jeffrey I know some word in Philippines my friend used to ask me like if you want to go to toilet you say saan ng banyo and banyo means toilet also in Italian we call toilet banyo so saan ng banyo that is the only thing I know and it's really usefulกระบี่กระบอง is more like a visual dance than a martial art system for me but it's quite fun though if you can find a good instructor yeah I think it seems really fun it seems really enjoyable like a fencing but fencing with a wooden sport พอถึงวิชากระบี่กระบองที่เรียนผมเหล่าเจไดก็ได้แสดงพลังของพวกเขามันต้องเอาไฟไปติดไว้รอบๆแล้วก็แบบเป็นกระบี่กระบอง RGB ก็เท่อะกระบี่กระบอง RGB ตะก้อย่าเซปักตะก้อเพิ่งรู้ว่าเขาเรียกว่าเซปักตะก้อเท่อะเซปักตะก้อคิริโตะดาบ2 มือกระบี่กระบองย่ออะไรนะย่อยกชิดจ้วงแทงมันเป็นชื่อใช่ไหมแบบย่อแล้วก็ยกชิดจ้วงแทงแล้วพอทุกคนทำท่าเดียวกันดาบมันก็จะปะทะกันพอดีใช่ไหมดีจังThe most beautiful thing in Thailand, HØRI friend. โอ้ยไม่เว้นนะเนี่ย Of course, asking for the toilet is useful. This is the first word you learn in every language. Yeah. Like people learn to say hello in every language. I learn to say like, where's the toilet? It's nice. I also used to work with Vietnamese people. Oh my god, I have a lot of Vietnamese friends. I used to work with Vietnamese people and then they was like trying to teach me some Vietnam. I like how it sounds though ทำไมเป็นเช้าที่ร้อนอย่างนี้ใช่ไหมร้อนจังเลยฉากนั้นเข้าหัวเลยข้าเกลียดท่านข้าคือพ่องจ้ะ I'm your father นะ Joy the dark side Good morning HØRI-san and everyone hope everybody have a nice day today ใช่นะคะทุกคนขอให้มีวันที่ดีและสดใสฟุ้งฟิ้งแล้วก็ไม่ร้อนขนาดนี้นะคะมันเป็นสเต็ปครับย่อยุบย่อยุบอะไรคือยุบยุบต้องทำท่าไหนแบบสูดเข้าไปแล้วก็ยุบหนอพองหนออะไรอย่างงี้ปะ
ลำวงมาตรฐานสอดสร้อยมาลาแปลงคืออะไรอะเฮ้ยทำไมเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเอ้ยน่าสนใจเราจะไปเรียนกระบี่กระบองHØRIซังออกเสียงคล้ายกับ Horizon yeah ใช่ Horizon is actually a really nice name พี่ไปอยู่อะไรห้องแม่มะลิอะทำไมme I speak English welcome นะคะ welcome to my channel I do some live stream in English sometimes because a lot of people here are Thai so but I would love to communicate with like you more people so yeah Shadow X ไม่นะลำวงมาตรฐานเฮ้ยถ้าอยากลำกระบี่กระบองจังเลยมันน่าโคตรเท่เราเป็นคนหนึ่งนะที่เรามีปณิธานมากเลยว่าเราอยากเล่นโขนมากเลยเว้ยแต่ว่าผู้หญิงเล่นโขนไม่ได้บ้าเลยชอบหนุมานชอบตัวสกันเท่ I recommend you try going to the temple of the Emerald Buddha วัดพระแก้ว Oh I love Emerald Buddha I went there a few times do you know that was like one of my wishes when I was younger I was having a birthday wish and be like I want to go to what do you call that Emerald Buddha วัดพระแก้ว I was like please take me on my birthday that's my birthday gift and yeah I love it's really nice and you shouldn't go in the midday because it's really hot there's no shadow in that temple it's too hot and that is one thing about Thai like when you go on the temple you have to take off your shoes and you know the floor is burning like do you know the game called the floor is lava this is the dry lava it's the actual dry lava it's really hot and you have to like run into the temple and be like oh shit this is too hot ไปคิดละร้อนเท้าหมอโอ๊กถูกใจคุณตอนเย็นเดี๋ยวหมอจะมาติดตามหมอสวัสดีหมอนะคะหมอตอนเย็นสวัสดีคุณหมอแล้วพรุ่งนี้ก็มีไลฟ์นะคะหมอวันนี้ก็มีไลฟ์อีกนะคะหมอแวะมาดูได้นะคะคุณหมอจะเอ๋สวัสดีค่ะทำไมห้องดูคุ้นๆจังคะเพราะว่ามันนั่นน่ะสินะไม่เคยเห็นห้องนี้มาก่อนเลยทำไมห้องนี้มันคุ้นจังเลยนะแหมI want to learn about the graphic design and animation. I used to, what would you call that? I used to really love in doing animation. There was once I was trying to go to the University of Animation in France, but you know, I don't want to start all over again because in the class is French. It's a French language and oh my god, I'm not gonna study from the zero again for like a different language. That a little bit too much for the studying. So I was go back and there was like a time. If someone here know the university called a Ritfeld Academy. Ritfeld Academy is a little bit famous about art, like doing art in Europe. A lot of people across the sea, like all around the world trying to go to Ritfeld. And I went there and then it's mostly except like a fine art is like a crafting art and I'm doing a digital art and they was like I don't think you are matching here I don't think you should be studying here you should go to like some place like Fullerton is like a university in America and they study about animation doing like a digital art designing and you could work with like some company like Disney after that I was like oh that is a really good idea but then I have to travel there again I'm already here. But okay, that is like a filler, but okay, I'm okay. A little bit sad I did not get accepted to the art academy. I recommend you try to go to Pattaya. Pattaya actually have a really bad name in abroad. Like when people know first about, okay, when they know that I'm from Thailand, first thing they're gonna ask like, I'm a lady boy or not. That is not nice, but I'm okay. I'm not a lady boy. Here, I'm a girl. I'm really a girl. And they was like, oh, do you ever go to Pattaya? Did you go to Pattaya? Don't go there. It's dangerous. It's not a nice place. That's how they talk to me. And I was like, oh why? It's I know it's famous about that kind of thing, but it's still a really nice place. Like you don't have to go to that area. But like there's a North Pattaya, South Pattaya, and middle Pattaya, and the beach is still really nice. So, that is not the only thing about Pattaya. Yeah, but it's really famous for that. Do you ever see Wat Pakyaw in Minecraft? No, do we have that? Oh, that's interesting. I never know that. The Glass Palace, a remarkable attraction where you can find a good combination between the Thai Western and architecture. Good choice.
The Grand Palace ใช่ข้างหลังรูปปั้นทรงหมาปะที่เป็นตึกคล้ายๆตัว L อ่ะ I really want to go there but I think it's closed down I think it's renovating or it's really just completely closed down I'm not sure but I remember it's due to be opening on the วันเด็กเสาร์ที่2ของเดือนมกราเคยอยากไปแต่โตเกินเด็กแล้วyeah I really want to go there but I never see it open again Pattaya sound like a Kagula dance what sound like a Kagula dance drawing a 60 fps animation frame by hand is my challenge I actually love like a last frame of a drawing and animation because I think this is like seeing the light like the light dancing is really attractive like I like just like those kind of like a classic animation do you know Ed and Eddie the really old cartoon from Cartoon Network Ed and Eddie I like how they do the animator โฮลิซังเคยเห็นตึกช้างยังครับ yeah I paused that and I don't think it look like 11 I think it look like a duck คือลองตัดขาออกไปดีแล้วแบบมันมีไอ้ตรงที่มันเป็นงาช้างสีเหลืองๆใช่ไหมมันเหมือนปากเป็ดอะ น้องน่ารักมากเลยคือถ้าเคยมองเห็นน้องเป็นเป็ดครั้งนึงเราจะไม่มีทางมองน้องกลับเป็นช้างได้เลยมันเหมือนปากเป็ดเดี๋ยวจบไลฟ์แล้วจะไปคอปภาพน้องลงทวิตให้ดูว่ามันเหมือนเป็ดยังไงพระที่นั่งอนันต์ผมเคยไปอยู่สวยจริงอันนั้นชื่อพระที่นั่งอนันต์ใช่ไหมไม่เคยไปอะเหมือนมันปิดอะอยากเข้าไปอยู่แล้วแบบมันปิดแล้วก็เห็นเขาบอกเปิดวันเด็กก็ไม่เห็นเปิดก็ปิดไปเลยประเทศไทยโดนหรือเรื่องสาว2เยอะมากน่ารำคาญมากๆโดนเหยียดเป็นว่าเล่นและบางทีเขาไม่ได้เหยียดนะเขาแค่เหมือนพูดเล่นแต่คือพอมันบ่อยเข้าไปเรื่อยๆมันก็เลยแบบอีกแล้วเหรอ Eddie I love that show too classic yeah, exactly I love it I remember they have like a Jawbreaker the Jawbreaker is like a candy that really big really thick really hard and really unmeltable like you have to use forever to melt it down in your mouth and it's gonna be pop in your like cheek and it's really cuteไม่ใช่ช้างเป็ดใช่เราไปดูตึกช้างดีๆตัดขาออกไปดิตึกเป็ดชัดๆเลยพระที่นั่งอนันต์พระที่นั่งดุสิตโอ้เยอะจริงนี่ไม่เคยไปอันนี้ไม่เคยไปไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเข้าได้ถ้าผมจะหัดกินกาแฟผมควรกินเมนูไหนเพื่อเป็นการเริ่มต้นคาปูชิโน่นะคะเป็นนมลาเต้ก็ได้แต่คาปูชิโน่จะละมุนตุ้นกว่าคาปูชิโน่จะเป็นกาแฟที่มีฟองลาเต้ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่นมมากกว่าฟองนมแล้วก็จริงๆฟองนมย่อยยากมากเลยทุกคนแล้วก็อเมริกาโน่ก็ได้ก็จะเป็นกาแฟแบบเอสเปรสโซ่สดไปผสมน้ำให้มันใสขึ้นแล้วก็จะใส่น้ำเชื่อมก็ได้แต่เราเป็นคนไม่ค่อยกินกาแฟเย็นนะส่วนใหญ่กินกาแฟร้อนเสาชิงช้าหน้าไปถ่ายรูปI love เสาชิงช้า there's like a roof sky top like a sky lounge it's really nice view for sky lounge it was like a building could I say the name is that like a promoting I can't say that it's like some sky lounge that's really nice and also like on Monday they have like a half price drink for the second glass กาแฟกระป๋องมอคค่าสิ yeah actually กาแฟกระป๋องนะกาแฟกระป๋องมันจะซอฟกว่าก็ลองยี่ห้ออะไรก็ได้กาแฟกระป๋องลาทิ้งช้างหวนคืนสู่เป็ดใช่ไหมมันเหมือนเป็ดลาเต้วันละแก้วห้องข้างๆไม่ใช่ห้างข้างๆไม่ใช่ห้างอ่านเป็นข้างๆได้ไงเนี่ยห้างสวยๆแนะนำพารากอนไปกี่ทีก็ชอบยิ่งช่วงมีเทศกาลก็คือจัดเต็มมากใช่ไหมพารากอนคือแบบเวลามีอะไรก็คือแต่งเยอะมากเลยแต่คือบางทีก็คนเยอะเกินไปเราไม่ชอบไปเบียดเสียดกับใครวิทย์หมกตัวอยู่แต่ในบ้านกลายเป็นออกไปไหนไม่เป็นเลยผมเป็นมนุษย์ที่ไม่รู้ว่ากาแฟมีอะไรมากกาแฟก็คือกาแฟมีหลายอย่างมากเลยกาแฟ is everything jingle bell I love going near the giant swing too เสาชิงช้า a lot of famous restaurant there yeah it's also a nice restaurant and ใช่มันจะมีร้านอาหารเช้าด้วยนะชื่ออะไรก็ไม่รู้อะเป็นร้านอาหารเช้าโบราณที่มีไข่กระทะอันนั้นอร่อยDo you know like a giant swing like เสาชิงช้า the red one giant swing is used to be like some traditional thing that people call โลชิงช้าเคยได้ยินมาโลชิงช้า so you really put a boy I'm not sure it's a boy or a girl or both on the swing and then you actually just swing it and you know it's really big and it's really tall so when you do the โลชิงช้าis the action of this thing there was some accident that the kids fall down and that is why they stopped doing โลชิงช้า
it's dangerous. It's really dangerous. It's really tall and it's really. Imagine you swing and the kids can't really grab on the swing and you just blip, fall down. Jesus. I'm still waiting to give you an information of a Final at Freddy 3. Yeah, I want to continue the Final at Freddy 3. But first, I need to clear up my The Walking Dead. I have like episode 4 and 5 left. So I need to clear it up. เขาเรียกอังกฤษว่า Giant Swing ครับผมจำอังกฤษไม่ได้พิมพ์ไทยซะเลยสำชิงช้าคือ Giant Swing Yeah it's a Giant Swing ชิงช้ายักษ์นะครับกาแฟดีครับแต่ถ้าบ่อยเกินไปมันจะไม่แก้ง่วงอย่างทุกวันนี้เรากินไปก็เท่านั้นเลยไม่ได้รู้สึกอะไรเลยพยายามอย่าให้มันแบบ get used to it นะคะโลสำเภาอะครับเขาเรียกโลชิงช้าหรือโลสำเภานะเขาเรียกโลอะไรสักอย่างหนึ่งอะพี่แซกินกาแฟครั้งแรกอายุเท่าไหร่ก็นานมาแล้วกินก็จำได้ก็กินบ้าไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้เด็กขนาดนั้นแต่ก็คือก็นึกได้ก็กินไม่รู้ดิมปลายมั้งตอบไม่ได้เลยจำไม่ได้อะกินตอนตื่นช่วยเยอะครับหลังอาหารกลางวันตกวันละ2 Hey hurry my latte coffee Oh I finished it I drank it I'm sorryกินไข่เมื่อเช้าถือว่าดีถือแถมขนมปังด้วยอยากได้ไอ้เครื่องไข่ม้วนนะเคยเห็นปะที่มันเป็นไข่ม้วนแล้วเอาไม้จิ้มลงไปแล้วดึงออกมามันกลายเป็นแบบไข่แท่งอะโคตรอยากได้เลยที่คุยกันนี่คนไทยล้วนๆเลยใช่ไหมเนี่ยมีคนไทยประมาณ 99% มีต่างชาติอยู่ประมาณ 2-3 คนถ้าจากที่ดูนะ Wake up Good morning นะคะคุณแฟนทอมเขียนอะไรกำลังจะอ่านเลยพี่เซเล่น The Walking Dead ทุกซีซั่นไหมครับเนี่ยอยากเล่นทุกซีซั่นนะเล่นไปเรื่อยๆแต่คือตอนนี้คือตารางค่อนข้างล้นมากเลยก็เดี๋ยวจะค่อยๆพยายามเก็บ 1-2 อาทิตย์ก็จะเก็บให้ได้1เอพิโซดแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆหลายๆซีซั่นนะไล่ชิงช้าถ้าได้โลชิงช้าถ้าโลสำเภานี่โลสำเภาคืออะไรอะมีอะไรแบบนี้ที่เราตามไม่ทันด้วยเหรอเนี่ยผมสงสัยมานานแล้วเวลาคนอเมริกันมากินอาหารทาสเขาที่ไทยมันเหมือนที่บ้านเขาไหมไม่เหมือน I'm really sure it's not the same because when you have a Thai food in abroad it's also not the same also like the Japanese food you're having every day today here in Thailand it doesn't taste like a traditional Japanese food I went to Japan and all the food tastes different it's really different even ซาชิมิก็รสชาติไม่เหมือนกัน I forget about The Walking Dead no like there was like keeping a Clementine father no it's both Clementine's parents they're keeping them but I'm not sure if they're still alive or people just like claiming up that oh I have your parents not sure I have to find out about that I'm not Thai I'm a phantom I'm not Thai นะเป็นโฮลี่นะคะผมรอคุณแจไปหวดบอสในเซคิโร่นี่ไงมันมีเกมต่อแถวเพียบเลยเราก็มีเกมในใจที่โน้ตไว้แบบอยากจะเล่นจริงๆอยากเล่นอันนั้นดิทอยเหมือนกันนะข้าวผัดอเมริกันที่อเมริกันก็ไม่มีนะคะเหมือนลอดช่องสิงคโปร์ที่สิงคโปร์ก็ไม่มีนะคะพี่เซไม่มีอะไรครับเรียกเฉยๆไม่อีกแล้วอะไรรถสำเภาเป็นมุกนะครับคุณมุกอะไรอ่ะได้เราจะไปหามุกนี้ว่ามันคืออะไรPoor Clementine yeah just 8 years old I'm not sure like the final season how old is she at the final season อยากลองทำดีพิซซ่าจริงๆมันยากที่แป้งเลย when before I used to ไม่อยากพูดเลย I used to went to Pattaya a lot and there's like a restaurant that I'm not sure about the name though but I still remember the location and there's like a pizza that's a handmade pizza so when you do the pizza you can just standing there and looking at them like baking a fresh pizza in Thailand it's really nice you can just like pointing that like what do you want on the pizza it's really nice my favorite also the ice cream that is really nice if COVID virus have been cured do you want to travel to another country again yeah actually I have to go somewhere really soon I'm not gonna tell you but yeah so the live streaming time gonna be the same though I'm just gonna have to adjust my life timetable but yeah I have to go somewhere I love touring I actually have a plan to go to Japanese this year but it's ruined it's totally gone bye Japan I love Clementine can't she be my girlfriend yeah you could but right now she's 8 years old you have to wait a little while until she get into the final season
I think she's still too young in final season แล้วสักพักจะไปดูผลสอบแล้วสรุปโลสัมเพาคืออะไรกันนะคุณคำซีต้องลองจากคาเฟอีนแล้วนะก่อน please don't try it if you don't like it don't try it because a lot of people just drink it because they want a caffeine but I like the taste of it I like the taste I'm not really like you know clingy for the caffeine I just love the taste so FBI open up no FBI why ผมอยากลองกินกาแฟว่ะ try it but if you don't like it just don't it like those kind of that drink too I drink it because I like the taste not because I want to get some alcohol or like some caffeine I just like how it tastes like don't give a fuck message with texted ทำไมอ่ะเนี่ยคาใจมากเลยนะเวลากำลังจะอ่านนะคือถ้ายังไม่เห็นแล้วเห็นว่ามันโดนลบไปแล้วจะไม่คาใจเว้ยแต่เมื่อไหร่ที่กำลังจะเริ่มอ่านแล้วแบบมันโดนลบนี่รู้สึกแบบคาใจจังเลยถ้ากินคาเฟอีนไม่ได้ก็กินM100เลยครับนี่โฆษณาอะไรกันถ้ากินM100แล้วรู้สึกว่ามันเป็นเครื่องดื่มชูกำลังมากเกินไปก็กินสมขวดนะคะสมขวดจริงๆM100ทำมาจากขิงหรือปะมันเป็นจิงเจอร์นะเว้ย like actually the energy drink like M150 or maybe like a Red Bull is from ginger Clementine what someone just retexted the message again no way I don't understand why adults I usually drink coffee. I don't understand too. I drink it myself. I do not understand. I just like the taste of it. Or maybe like you're getting used to it because a lot of people say if you get used to the coffee, like if you drink it each morning, like every morning, and then there's like one morning that you did not drink the coffee, you're gonna have like some headache. But for me, I experiment myself. You do not feel anything. If you don't drink it, you just don't drink it. But actually it's really affected some people. It's effective because maybe your body getting used to the caffeine each morning and like, you know, one of the day you did not have any caffeine, maybe you lack of caffeine enough that you can, yeah, maybe you get used to it, and when you did not drink it, it have some effect on your body. First time I drink Americano, I feel like what the fuck is this bitter? All the coffee is bitter and I like the bitter taste. I don't know why, but I love the bitter taste. Clementine is really cool. It's the later squirrel just wait until then. Yeah, I would love to get to the final season. It means if the world don't have COVID virus, you would not be a VTuber. Well. Would it be a VTuber? It was in my mind. Like I'm not a really like a what would you call? I did not watch a lot of VTuber. I know them and I think it's so interesting, and I saw the audition. I did not even saw it myself. Someone just sent it to me, and I would tell you in the future who is that, and you're gonna be like, really what? And yeah, I was just like sending the audition, and I was like, hi, I'm here, hi. And it's really interesting to do this, and it's really a brand new total experience. I appreciate that I'm sitting here with you guys right now. พี่จะเล่น Detroit Become Human ไหมครับอย่า Detroit Become Human จริงๆอยู่ในตารางของอาทิตย์หน้านะครับแต่ต้องขอดูก่อนว่ามันได้ขนาดไหนเดี๋ยวขอลองไปดูก่อนขอลองเช็คสตรีมขอลองไลฟ์สตรีมดูว่าถ้ามันแบบออกมาลื่นภาพสวยแล้วไม่กระตุกเพราะเกมมันค่อนข้างหนักก็จะไลฟ์แน่นอนชอบมากCoffee make me sleepy Yeah, and a lot of time coffee make you want to go to toilet. Do you ever hear about it? A lot of people say that. Yeah, I don't want to talk about that. I like the taste of the coffee, but I can't stand the caffeine. Yeah, if someone can't stand the caffeine, try not to drink it because do you know Monster Energy? Like I drink coffee, yeah, but when I drink it, I just drink like coffee or those kind of like a small ginger or maybe like soam. For ginseng for the energy drink, the small bottle. So when I saw the Monster Energy, it's like a 500 milliliter, and also yeah, it's half liter. And I just it tastes nice, and so I just having it the whole can, and it's really a lot, and I feel like pom in my heart, and I was like, not again. It's a little bit too much of the caffeine. If you can't stand it, please, because you're gonna feel like ใจสั่นเคยได้ยินอาการใจสั่นปะใจมันจะตุ้มต่อมอย่าเลยเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ get used to คาเฟอีนอ่ะแบบชินกับคาเฟอีนเราก็ต้องเสิร์ฟตัวเองด้วยคาเฟอีนเรื่อยๆเว้ยฉะนั้นถ้าไม่ได้เริ่มกับมันเลยก็อย่าไปหาทำปล่อยมันไปตอนเด็กๆผมโตมากินติดเลยนี่สิรสชาติของผู้ใหญ่
มีหรอกรสชาติของผู้ใหญ่ก็แค่ลิ้นมันแก่ขึ้นเท่านั้นแหละก็เลยขมน้อยลง Detroit match เอ๊ะ ผมจะลองกินดูว่าผมอยากกินมานานแล้วกลิ่นมันหอมใช่กลิ่นมันหอมลองก่อนถ้าไม่ชอบก็อย่าเลยเพราะว่าเดี๋ยวติดคาเฟอีนไม่ดีหรอก seaweed is the on all the way yeah I actually love seaweed it's a lemonade and there's also orange juice แล้วก็มีอะไรนะมีหลายยี่ห้อมากเลยที่เป็นน้ำเหมือนกันอะ actually you put the seaweed with the coffee also nice like with a shot of espresso not americano but a shot of espresso or maybe even an americano you could do that I'm gonna try that and also I used to put the seaweed with a soda so it become like a lemon soda it's not really strong taste but it's nice to have it in a way now I'm addicted to caffeine oh my god hi caffeine addictor I shouldn't put like a member tier to like acoustic lights on I should put it like a caffeine addictor บ้านผมกินเอสเปรสโซ่เย็นจะมีสูตรที่พูดกันเต็มปากว่าเอสเปรสโซ่เข้มข้นมันหวานไปสตาร์บัคพนักงานจะทำหน้างงใส่yeah when you go to Starbucks and you order espresso not Starbucks but more of the time in Thailand we have a cold espresso that is you put the espresso 1 or 2 shot with a condensed milk is เรียกว่าอะไรวะนมข้นหวานฉะนั้น is มันหวานอะมันหวาน normally when you take an espresso it's like a coffee shot it's like one or double coffee shot it's only that you don't mix with anything so I'm a little bit confused when I was in Thailand like in the beginning I came back and I was like can I have an espresso and then they just put me like a cold espresso with a really condensed milk and really strong taste of a milk and sweet and I was like espresso and she was like yeah it's an espresso and I was like oh espresso so after that you have to say a hot espresso so you wouldn't get a coffee shot caffeine rush is not my thing so I stick with something lighter instead I also love Japanese green tea like matcha latte it smells really good I'm not a big fan of Thai tea but I could have it but I don't like when you have a Thai tea and your teeth turn like your tooth like the whole mouth turn to orange so if you have to have those kind of tea you should drink it at home because I don't want to have an orange mouth the whole day your tongue your gum your teeth your everywhere even your lips กินโกโก้มากกว่าจริงๆเราก็ชอบโกโก้นะ I love coffee I love chocolate like cocoa like dark chocolate especially but I don't like when it mixing like mocha is really not my thing when you mix the cocoa with the caffeine I don't know the taste is weird it's awkward to have it กินโคปิโก้ไปก่อนนะช่วงแรก I heard someone like actually one of my friend he say that when he have a copico he have a caffeine too and then he can't sleep because of the copico I was like you don't get caffeine from the copico it's a candy but I don't know so he never have a coffee and copico again I love copico it's a little bit too sweet and before when I was younger I was thought like if you put a lot of copico in the water would it turn to coffee like if you like having with the hot water like a coffee bean like a really bean coffee candy I want to know how dare someone order Americano with a low sugar how dare do you mean like it shouldn't be any sugar there or do you mean it should be more sugar there what do you mean by that Thai espresso though yeah Thai espresso oh my god I love coffee candy but when I try a real coffee I was like yuck so bitter if you don't like it so let it be because it's really like something yeah I would say it's bitter too but I just love the taste and a lot of people did not love the taste of coffee but you can have like Thai tea what do you call that the Earl Grey tea a lot of people having that but in Thailand when you call Earl Grey it came with a bubble like it came from with latte and bubble so it's turned to those kind of like a Taiwan bubble tea but original Earl Grey most of the time is elder people like elder gonna drink it
like a liquor. Do you know liquor? Liquor that not a liquor with the alcohol but liquor ไปสีดำอ่ะไออันที่มันใส่ในพะโล้อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่มันเป็นหวานๆนะการพูหรืออะไรสักอย่างอ่ะมันคือลิเคอร์เว้ยแล้วมันเป็นอะไรที่แบบหวานแล้วคือไม่อร่อยอ่ะแต่คนแก่ชอบกินอ่ะมันหวานติดปากให้ความรู้สึกที่แบบยากิอู้ My teacher didn't drink a coffee, but he drink a Pepsi on the morning. He told me coffee have some amount of caffeine on Pepsi. Same amount. Yeah, I heard that Pepsi also have a caffeine, but I'm not sure it's the same amount though because you can't say that because if you have the whole liter of Pepsi and you have like a really small shot of coffee, it's totally a big difference of amount of caffeine. But if you know this, do you know why they call a Coke, like a Coca-Cola, a Coke? Like, actually it's used to make from cocaine. I don't know if I could say this in the live stream, but it's usually made from cocaine before. It was like a part of an ingredient. That's what I read. And yeah, but in the right now, they did not contain any cocaine. So please, สบายใจได้นะ But Thai tea is kind of tasty though. I like the Thai tea when you have like a hot boiling water with the เขาเรียกว่าอะไรนะถุงชาชักอ่ะมันคืออะไรอ่ะไออันนั้นแหละที่เขาชงสดๆอ่ะ really fresh one, not the instant Thai tea. The instant Thai tea tastes weird. It tastes like you have a coffee mat with like some fake tea. But when you do it really fresh with like a boiling water with you know the bun the รถเข็นไอ้มอไซค์ขายน้ำอันนั้นนะที่มันเป็นตะกร้อไม่รู้มันเรียกอะไรอ่ะแล้วก็จุ่มไอ้เขาเรียกว่าอะไรถุงจิ๋วลงไปในหม้อที่มันมีน้ำร้อนอันนั้นน่ะอร่อยอย่ากาแฟร้านอะไรแบบนั้นก็อร่อยเป็นกาแฟเย็นที่ดีแต่ก่อนผมเฉยๆกับกาแฟนะดูท่องนี้เยอะจนสงสัยว่ากินแล้วมันเป็นไงว่าต้องคือเรากินของเราปกติอยู่แล้วได้โปรดอย่าเลย I prefer the green tea. Yeah, green tea does we have both green tea likeมันจะมีกินทีที่เป็นชาเขียวธรรมดากับชาเขียวมัทฉะอย่างของอเมซอนมันก็จะมีชาเขียวกับชาเขียวมัทฉะซึ่งแบบมันต่างกันเหรอมันต่างแหละเพราะว่าชาเขียวธรรมดามันจะเอาใบชามาแช่แล้วชงกับนมแล้วก็มัทฉะมันจะเป็นผงมาใช่ปะล่ะ Mocha is really good though. It's really good but I feel like a really separate taste in the mouth. It's awkward. It's not bad but it's awkward in the mouth. If you had 4 or 5 kopiko in equivalent to a cup of coffee, so actually, I mean, kopiko contain a caffeine. I don't know that. I saw it as a candy, so I don't think candy should contain any caffeine because if it's a candy, so it's mean like a lot of kids gonna have it. So you shouldn't be a caffeine in the kopiko.รู้สึกชั่วร้ายมากไปดึงหมอให้มาดู VTube สวัสดีครับหมอ โถเอ้ยผมฝันถึงพี่เซด้วยเป็นฝันร้ายว่าพี่เซไปจับตุ๊กแกมาแกล้งบ้าเอ้ยเอาตุ๊กแกไปปาใส่คนดูก็ดีเนาะเจอหน้ากันก็คือพกตุ๊กแกไว้ใครเจอตัวแล้วทักก็คือแบบเอาตุ๊กแกแปะแล้ววิ่งเลย It's called licorice. Yeah, licorice. It's a licorice. My grandma loved that too. So elder people love licorice.It's black and it's sweet and it's taste of sweet is really stick on the tongue. You can't get rid of the sweetness on the tongue. It's a really weird sweetness. It's not nice. To me, it's not nice. Mr. Jeffrey say Coca-Cola 2 key ingredients were a cocaine. Yeah, and caffeine. The cocaine was derived from the coca leaf. Yeah, but right now it's out. That's like degraded and it's not there anymore. So.Also before around like a World War, the first World War, I think it's the first one. No, not the second one. Yeah, the first World War. I think I'm not sure it's a Russia or it's Germany that they want to have a cola, but they did not want to support the American company. And you know, like you want to drink a cola and as like a leader of that time, like a army that time, you want to have a cola, but cola is something USA. And if you order the cola and you're not even like have a good relationship with the USA and your people saw that you're drinking the USA product, it's gonna be like, oh, are you like trial? How are you like yeah, something like that. So
there is an order from, I'm not sure, Russia or German, that ordered a light cola, that cola with a transparent water. So it looked like a vodka, and people would have no doubt of like some leader of the army drinking cola because they thought, oh, it's a normal vodka because only that time cola is from USA. That how the trick. I guess they make a cubicle for ready to drink coffee kind of thing. Is this, yeah, maybe. It's also sweet, and I saw, yeah, it also tastes like a really coffee because there's some tastes like a bitter, so maybe it's not really for the kids. But when I was a kid, I actually have a copico. Maybe that is the reason why I get used to caffeine. That's reasonable. Food counter. โคพิโก้ผมว่ามันแรงอยู่นะเคยอมตอนกลางคืนไม่หลับจริงเหรอใช่ไหมมีคนพูดแต่เราก็แบบคาเฟอีนในโคพิโก้มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอก็เลยแบบรู้สึกแบบได้เหรอวะเล่นฮอนเหรอเราอยากเล่นฮอนมากเลยเมื่อก่อนเราเมนสเกลเราคิดถึงฮอนพี่คิดว่าคนที่ฝันบอกเหตุได้คิดว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ในอนาคตตอนไหนหรอครับ1 เดือน 1 วันพูดไม่ได้เลยเพราะว่าบางทีการที่บอกว่าฝันบอกเหตุอะบางทีคุณฝันว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นจริงๆมันอาจจะไม่ได้เกิดหรือว่าบางทีคุณไม่ได้ฝันแต่มันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นจริงๆแต่ว่าคุณคิดว่าคุณฝันเพราะว่ามันเป็นอาการเดจาวูอะมันเป็นการทริคของสมองที่คิดว่าเราเคยเจอเรื่องนั้นมาก่อนแล้วแต่บางทีแบบเราอาจจะไม่ได้ฝันถึงมันจริงๆก็ได้อยากเห็นพี่เซกินพิซซ่าสับปะรดในไลฟ์เมมเบอร์ Someone asked for the ASMR pizza with a pineapple. We choose stop with a pizza and pineapple. คือยังไงให้มานั่งแทะสับปะรดพิซซ่าอยู่กับไมค์อะนะก็ได้ก็ทำได้ก็กินได้แบบเรารู้ใช่ไหมว่าจะกินจริงๆคือเราก็คงไม่เคี่ยวสับปะรดอะเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราจะทำมันต้องทำจริงเว้ยจะมาแบบเคี่ยวออกแล้วบอกคนดูว่าฉันเคี้ยวสับปะรดอยู่มันไม่ได้ว่ะเหมือนไอ้ไลท์นอนอะคนก็ถามนะว่าทำไมคุณไม่ทิ้งโมเดลไว้ก็ทิ้งโมเดลไว้เลยแล้วก็ไปนอนบอกไม่ได้อะเขานั่งดูเราอยู่อะจะให้เราลุกแล้วก็ทิ้งตัวแล้วก็ไปนอนสบายได้ยังไงไม่ได้ไฮนะคะบอกไว้ wake up แล้วนะคะ I was dream about someone snapping my neck. Snapping your neck? Oh my god, that's a terrible dream. Is that a dream? Is that like, are you still alive? Copico Lucky Day อันนี้แรงจริงเป็นกาแฟขวดละ13 บาทรสชาติอร่อยไม่ใช่หรออ้าวเหรอคือ I saw นะคะคือเขาบอกว่ามี Copico แบบเป็น drinking coffee ที่ไม่ใช่ลูกอมนะคะ I saw it in 7-Eleven and I also saw it in the like some supermarket but you know like you have like some image when you say Copico the image in your head is like a candy so when you say it's an instant coffee I feel like would it taste like a candy or melt that it's gonna be really weird so I did not try it but yeah if you said I'm gonna try it today and I'm gonna tell you how is it also I don't think we sell that in Thailand but in abroad we have like a M&M drink this is what I think about คุณดานิเอลนะคุณดานิเอลมันจะมี M&M drink อ่ะคุณเคยกินไหม M&M ที่เป็น drink อ่ะเป็นช็อกโกแลต drink แล้วก็มี Mars ด้วยนะคะ Mars ที่มันเป็นช็อกโกแลตบาร์เอามาทำเป็น drink ซึ่งโคตรอร่อยเลยแต่โคตรหวานเลยหวานแบบกินบ่อยๆไม่ได้ตายซาสกิโยนะคะซาสกิโย Have you ever dreamed with ghosts? Yeah, I used to have a really terrible dream and when I work too much, I'm gonna dream that I still working. That is terrible. And if you ask me if I dream about a ghost, I also dream about a ghost, but sometimes when it's go beyond like the realistic, like you know this is too epic to be true, and you know it's the dream, so it's not really like you know something you can like. ได้ฟังเรื่องดีๆแล้วคงต้องเปโกปิโก้หมดตัวแล้วล่ะนะ Okay, I'm gonna try โกปิโก้นะคะลำกระบี่กระบองเมื่อกี้พูดถึงกระบี่กระบองกันอยู่พอดีเลย M&M drink yeah it's a M&M drink it used to be a M&M drink but not in Thailand I'm not sure this the last saw M&M drink for me is in Netherlands in Holland Amsterdam they sell it in the supermarket and I think it's like a €1 or €2 and it's also like Mar drink Kit Kat drink and those kind of like a chocolate brand drink yeah it's nice but too sweet still too sweet the best of the dessert is a M&M do you have a M&M with the beans like a nuts inside because I remember you answered this but I don't remember what is your answer because I don't know if you think about this but do you know go get like the brand of the nut in Thailand I tried it with the chocolate and it doesn't really go together though it's nice but the chocolate is sweet but then the nut inside is salty so sweet and salty it's okay but
Wow, sweet and salty. Magnificent test. I'm really scared I'm overthinking about the sleep. They must snap my neck. No one gonna snap your neck. I'm gonna snap them if like someone snap your neck. พอวิสังเคยมีอาการ lucid dream ไหมครับ Isn't lucid dream is like when you realize that you're dreaming? Yeah, I do realize that I was dreaming. Not all the time, yeah, but sometimes I do realize it. And sometimes when you realize that you're still dreaming, you wake up. You just suddenly wake up like, oh shit, I'm dreaming. Okay, hi. And then I open my eye and be like, oh, okay, I'm wake up. Hi, big sister, I am late. It's okay นะไม่เป็นไรเลยค่ะ catch up ได้เสมอเลย I usually dream about I'm in the zombie world and I often get bitten by the nightmare. You're gonna be like a super zombie. Yeah, super zombie. Oh, I thought about the movie called Warm Body that you like turn to a zombie and then you turn back to the human. It's a nice one. Maybe you're addicted to zombie, like a zombie phobia or something like that. Ghost Fed Night Dead by the Life. Ghost Fed เท่นะเท่ชอบมาเงียบๆ You know the แหนมเมืองทองรู้จักแหนมแต่ไม่รู้อะไรคือแหนมเมืองทอง Please snap my neck. Oh my god, is that like are you like a muscle kid? Like no snapping, no neck snapping. Neck snapping is illegal. The king of the desert for me is a Mouser? Was it Mouser? I don't know that one. พี่เซเคยทำคลิปเป็นเปิดกาชาไหมครับไม่เคยนะคะเพราะว่าถ้าเปิดกาชาเราจะเปิดไม่หยุดจนกว่าจะได้สิ่งที่ต้องการนะคะเราจะไม่เอาโดเนททุกคนมาถลุงแบบนั้นนะ Lily always dream about getting lost in the mall. No, that is not nice. And then you're gonna be like some sound of like a announcer be like, please, if you see someone called Lily, she is really nice, small and cute. Please send her back to the office. It's gonna be those kind of sound. Oh my god. No, that is a really bad dream. I'm gonna fire you in the mall next time when you lost in the mall. I'm gonna fire you. 6ix9ine. Whoa, that how you spell 6ix9ine. Nice. Sexy. พูดถึงแบรนด์ขนมผมอยากให้กินเท่าแก่น้อยผลิตสาหร่ายช็อกโกแลตหรือไม่ก็ No, someone just tell like the เท่าแก่น้อยshould do like it's a dry seaweed snack brand and someone just say it should be like a chocolate taste like a flavor for the chocolate or M&M. No way, no, please. The salty and the sweet should not go together. Every time I have a nightmare, my day is going to be worse than every day. Yeah, it's really affect a lot because like if you sleep for like a 6-7-8 hour and you have the stress nightmare long ahead the 8 full hour and you're gonna be like, shit, what was that? And when you wake up, you're gonna feel like dead, like dying. ผมเคยฝันว่าตัวเองเป็น Spider-Man. Someone just dreamed that he was the Spider-Man. แล้วอยู่ๆก็ใช้พลังไม่ได้ but then he can't use his power. And the villain was showing up ผมเลยออกไปทางที่ไม่มีพลัง so the Spider-Man was going out without no power แล้วก็ให้ตัวร้ายวิ่งตามแล้วสู้ไหม so someone just dreamed that he was a Spider-Man but he have no power he go to face a villain and then he can't fight them so he just run and villain is following him. Wow. Please take my soul with you. I'm your soul, you're my soul. We have like each other soul. You know the ขนมไทย I love ทองหยิบทองหยอดฝอยทองขนมชั้นแต่จะบอกว่าขนมชั้นที่ฮอลแลนด์มันรสชาติไม่เหมือนขนมชั้นที่ไทยเว้ย Yes, oh my god, embarrassing. No, it's not embarrassing. It's actually really adorable. But like when you go somewhere and there's like a lot of lost kids, like especially when the busy place or touristic place, it's gonna be a lot of lost kids. Like, do you know Bang San? Bang San is like a really sea that you can go really easily because it's really close by Bangkok, and you're gonna heard it each 10 minutes that go is a lost kid for like 8 years old with a yellow t-shirt and a blue cap, and can you bring him back if you saw him? The parent is missing him. Something like that. It's not nice to lose your child, but it's adorable in a way to be like a cute kid, just be like, where's my papa? 6ix9ine is really 6ix9ine. I like how you just like replace this with a number and you still can read it. Talking about the zombie, I really enjoy your Left 4 Dead streaming with a cutie unit. Yeah, unit ต้นนอน. They're really nice. They're really cute.
I like the moment that, do you know, like the first map, like the last round of the first map, it's like you have to put the gasoline to the car, and I think it's 13 of the gasoline, 13 liter, and I was holding the last liter, and there's a girl called Bobo. She was shooting on the liter that I hold. She shot on the last gasoline, like the last part of the gasoline that I'm holding, and everything is on fire, and we have to start all over again. She was like, I'm sorry, I just shot the gasoline and I set everything on fire, and I was like, it's okay. It's okay, we just have to go over again. Please respect the steam. Yeah. Respect the steam. It's okay. I appreciate everyone here. พี่เคยกินช็อกโกแลตรสเกลือไหมครับ I saw it but I did not try it, but I tried the spicy chocolate, the chocolate with a chili. It's nice. It's not actually spicy, but it gives you like a hot feeling in the mouth and in the throat. Ticklish. ย่าเราทำขนมไทยอร่อยมาก One of the thing that I heard from Thai people, like ขนมไทย, the traditional Thai dessert is really difficult to make. It's really complicated, but it's really cheap. So I heard from my friend that studied like directly to this kind of like a food and kitchen. So he was saying like I don't know why people sell ขนมไทย really too, because like they sell ขนมไทย really cheap, but it's really have a complicated process and a lot of stuff to do with it, and it's a really long time to make it, so it should be a little bit more expensive. I agree with this, and it's really nice. 69, your chat is spam and not related to the Steam. Please refrain from doing this. Is it a little bit? It's okay, but if you keep spamming, I have to warn you. Is that say hello in? Is that okay? Is that Bulgarian or is that Russian? Because I have a friend from Bulgarian, and the letter is a little bit similar. Also the word. But welcome, Mr. or Miss Kalanzi. Kalanzi. Oh my God, the name is really cool. I like your name, Kalanzi. บอกว่า ใครฝันอะไรนะ บ้าเอ้ยไม่อ่านละกันให้มันไหลขึ้นมาข้างบนไงโฮลี่ที่ขนมชั้นรสชาติต่างจากที่ไทยอาจจะใส่น้ำปุ้นใส่ก็ได้นะ Lam water โอ้น้ำปุ้นใส่คือ Lam water เหรอไม่เคยรู้เลย Yeah, it's different because ขนมชั้น in abroad is it doesn't taste like the one in Thai. I actually prefer the one in abroad though. It's not like in Thai it's not nice, but the taste is different, and I thought it's gonna taste the same, but it actually did not taste the same, and it's really expensive to have ขนมชั้น because I heard that they say it's difficult to make to like separate the layer of the dessert. โอ้มีคนอัปเกรดนะคะคุณ Indigo Destiny อัปเกรดสู่ Hyper Electrobot นะคะอย่าลืมเข้าไปที่ชุมชน Community ของ YouTube แล้วก็ Subscribe ไปที่ Document เขาเรียกว่าอะไรนะ Google Doc เพื่อจะเอา Voice Line ประจำเดือนนะคะ I challenge Horizon to play Left 4 Dead The Last Standing on hard or abroad mode because I cannot pass it. I could do it, but should I play it alone and use the 4 AI? Another 3 AI? I want to try it too. มุดาทะลึ่งกับคนดูคนดูทะลึ่งจังเลยอ่ะพอลิซังเก่งอังกฤษจังผมนี่แปลไม่ออกบอกไม่ถูกอาจจะแปลไม่ออกเพราะเราพูดไม่รู้เรื่องก็ได้นะจริงๆแล้ว ฝันว่าไม่ได้ดูคุณเจเป็นอะไรที่โหดร้าย Do you know like as a streamer here I sometimes like seldomly have a dream that I did not turn off the steam, and I have a dream that I did not turn off the microphone, and every sound everything just go on the microphone, and I went to bed and not knowing anything and waking up and people say like last night you did not turn off the microphone. That was a really bad dream for the steamer. Thai desserts are really nice to eat and I want to eat them too. Yeah, I love them. I love also goi bot tea. That was also one of the best, but you have to find a nice goi bot tea because some of the goi bot tea is not really nice. I have to admit that because like the banana itself sometimes is sour. I don't know why it's sour. I don't think it's expired, but it's like you're using a unmature banana to do it. Should it be mature? Should it be like a yellow banana or should it be green banana for the goi bot tea? I'm not sure. I don't know about that. I don't know the really actual taste for the goi bot tea because the one I have is really milky. It's really nice. Also, do you know saku? Saku is actually also one of the traditional Vietnam restaurant. Not restaurant. Vietnamese dessert. They call it. They call it
chamchoy. I don't know what they call it, but it sounds like choy chamchoy. It's a saku with coconut milk and a little bit of a jackfruit, and yeah, that's it. It's really nice. It tastes like 90% like saku. You speak really well. Thank you. Yamato. Mr. Yamato นะคะคุณ Lost It นะคะคุณ Lost It 1195 นะคะ upgrade to Hyper Electrobot นะคะเป็น Hyper Bot ไปแล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะอย่าลืม subscribe ใน Google Document นะคะทุกคนคุณ Clancy บอกว่า although the name of the food looks strange but when I see the actual food photo they are beautiful and delicious. Yeah, I would admit it because sometimes the name is really weird. That we have a really specific name for the food. Even sometimes Thai people know the name but we can't tell like what is that. Like เคยได้ยินมาพากระโดดกำแพงอย่างเงี้ย There was like some menu called a monk jumping across the wall. I don't even know what is it. I know it's some food but I don't know what is that. มีใครมีชื่ออาหารแปลกๆไหมอยากรู้จังเลย Banana with chocolate is nice but yeah, it is something local but not local but common when you have a banana with the chocolate or actually banana with the cheese is also nice but really cheese. Lime water is basically a limestone. This sorbet in water used to make the dessert crispier and improve its flavors. Could you find that also in abroad? I thought it's like only in Thailand. I'm not sure about that thing. I don't really know about lime water. เพิ่งเห็นผมด้านหลังพี่สวยดีเอาดูผมเงยคอให้ผมด้านหลังนะยังให้ กล้วยบดทีต้องใช้กล้วยหางเพราะถ้าสุกไปจะเละถ้าดิบไปก็จะฝาดใช่แสดงว่าเราเจอกล้วยดิบเพราะว่ามันรสชาติแปลกๆกับมันปลาแรมแล้วมีความเปรี้ยวลึกๆก็บอกไม่ถูกเลยมันไม่ใช่เปรี้ยวเสียมันเป็นเปรี้ยวที่เนื้อกล้วยอะไข่ต้มศพเด็กน้อยที่ไม่มีโยกาได้ดูหรอ No way this is depressing. Someone say the boiling egg is like the crop of a dead chicken that haven't have a chance to see the world. That is too dark and I'm not gonna have any ไข่ต้ม right now. Do you know the nugget actually made from the baby chicken? Like you just like directly put the baby chicken in this matching machine and then you just fry them. Oh my god. Welcome to the dark story. Banana with the Mentos are really nice. Banana with the Mentos? Like the Mentos? Do you mean the candy? Like candy Mentos? No, anyway, don't put the Mentos in the Coca-Cola. You would die. โฮลิจิ๋วเมื่อวันก่อนมันกลายเป็นภาพเดสก์ท็อปของผมแล้วนะแหนมันก็เห็นอยู่แค่หัวคุณจะเอาไปตั้งส่วนไหนของเดสก์ท็อปกันเนี่ยขนมเปียกปูนแต่ไม่มีปูนขนมเปียกปูนแต่ไม่มีปูนเปียกปูนใช่ขนมสีดำปะที่มันเป็นเหมือนดีๆสีดำอ่ะอันนั้นแหละเปียกปูนใช่ไหม Pizza with the Nutella. I saw a lot in Italy. It's becoming like a dessert trend for like a pizzeria that you should have like right now in Roma, like in Rome, Italy. People just like putting in the dessert menu like Nutella pizza di Nutella. But okay, I understand it's a dessert, but then you use the same flour with a normal pizza, right? So it doesn't really go together. But some restaurants is really nice. And pizza with Nutella oftenly just put the M&M on top of it. That is okay. Do you know actually Rome in Italy? Rome we call it Roma, like R-O-M-A. So Italian people call Rome a Roma, but Roma in Thailand we call Roma in Thailand dolphin. So it's really weird in Thailand กัน The losses นะคะบอกว่าแบบ from Google อยู่ไหนครับคุณเซอยู่ใน Google Document เลยค่ะเดี๋ยววันนี้จะแปะให้อีกทีนึงเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวไลฟ์เสร็จจะไปแปะ Google ให้อีกทีไอ้ Google Doc อะถ้าไล่ตรง Community ของช่องเราลงไปมันจะเจอนะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแปะให้ So I every time I say Roma because I get used to it I say Roma in Thai people gonna think about dolphin I was like it's not dolphin it's not โลมาแบบปลาโลมา with the L it's R it's Roma from Rome I have seen the grilled banana too but I never eaten them and I seen others say that the smell is weird and delicious the grilled banana ใช่อันที่เราคิดป่าวะโอ้ใช่ the one with the stick right like the one with the stick and then they grill it and then they put with some like น้ำตาลแปลกๆอ่ะไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ I don't even know what is it it's like some syrup with
kind of like a matte yellow syrup. I think it's made from some kind of a coconut milk with a sweet yellow sugar. That one is nice, but it's really sweet, yeah, and it's really sticky, but it's really nice. But if you don't like sweet, that wouldn't be one of your choice though. It's not can you pet HØRI, huh? Can you pet HØRI? But like, do you want to pet my hand? Like pet or pat? It's a little bit different though. I tried making a French fry with a Oreo pizza once. Oreo pizza? Oreo with a pizza? Oh my god. Turned out great. He said it's great. Okay, if he says it's great, it's okay. Pickle with the ice cream. No pickle with the ice cream. No way. No, please. Oh, whenever I hear Roma, I always think about the Nero Claudius in FGO. Oh, well, yeah, Roma. It's really Roma, like Piazza di Roma is like a square of the Rome city. Everything di Roma is everything from Rome. พี่เซส้มตำทำไมถึงใช้มะละกอตำล่ะครับเนาะทำไมเรียกส้มตำแต่ถึงใช้มะละกอตำ If you know the what is it, the papaya salad is actually not salad, but we have like some funny thing about it, like people that sell the papaya salad, we call it papaya pok pok. In the beginning, not beginning, but long time ago, when we don't know like what should we call it, like a papaya salad, we call it papaya pok pok, because like the sound of when you make the process of the somtam, the papaya salad is like when you knock something on, like pok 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 pok, so it's like a papaya pok. It's nice, but I don't know, in Thailand we call orange smash. It's really called orange smash, and I don't know why it became a papaya, why we don't call like กับมะละกอสแมชอย่างเงี้ยส้มมะละกอตำอย่างเงี้ยทำไมถึงเป็นส้มตำก็ไม่รู้ไลฟ์ภาษาอังกฤษพิเศษไม่พูดถึงพิซซ่าไม่ได้ก็ทุกคนพูดถึงพิซซ่า Can you pet can your pet is a game of suffering. Trust me, HØRI, don't play that. I'm gonna check on that. I love being suffering. I like grilled egg. Now it's really hard to find. Oh, do you mean like a grilled egg with a yellow color, not a really boiled egg that you grill it instead of boiling? It's like an instant grilling egg. Like you already cook it. Like you take it out, you cook it, and you put it inside the egg shell again, and then you fry it, like grill it. That is really nice. You could find it in some kind of like a local market, but it's not as nice as before. Can you pet is a game and it's kind of weird. I'm gonna check on that. I'm gonna check on that one. As I say, can you pet? Yeah, can your pet is sound a little bit like what is can your pet? It's like a name. Yeah, right now I know it's the name of the game. Isn't it strange that I have seen a bean topped pizza? What kind of bean? It's up to what kind of bean have you seen it on the pizza? เปียกปูนที่ได้ชื่อนี้เพราะการกวนแป้งระหว่างทำให้สุกกับการใส่น้ำปูนใส่ไม่ให้แป้งเสียโอ้ก็เลยเป็นเปียกกระปูนเฮ้ยเท่เพิ่งรู้เนี่ย papaya salad, yeah, exactly. Marshmallow pizza is so good. It should be with Nutella. It should be on the pizza Nutella with the marshmallow and maybe some M&M. That is going together. That is okay. I like not Thai food, likeข้าวซอย Thai sausage. ข้าวซอยกับเขาเรียกว่าอะไรนะไส้อั่วใช่ไหมเราชอบนะไอขนมจีนน้ำเงี้ยวก็อร่อยดีแต่หากินยากหากินอร่อยยากขอโทษนะครับขอพักการแปลไว้ก่อนไปทำธุระนิดนึงได้เลยเดี๋ยวเจอกันนะคะส้มตำ is ส้ม sour ตำคือ pesto โอเคทุกคนกินข้าวเองเนี่ยIt's not like any weird Thai food. Like actually, when you go abroad, like what people talk about the most about Thai foods, people gonna know Pad Thai. Pad Thai is really famous. Sometimes it's even more famous than Tom Yam Goong because it's really easy to have. And the second is Tom Yam Goong, and the third one that I heard people talk about it a lot is Tom Kha Gai. So Pad Thai, Tom Yam Goong, Tom Kha Gai.
but you wouldn't find the exactly taste for that thing. It's really rare to have like a Thai restaurant that could make like exactly traditional taste for this three things. Especially tom kha gai is gonna turn out really something milky and sweet. I don't know why. Macaroni or spaghetti. Macaroni or spaghetti. I prefer spaghetti. พี่เจสับปะรดของวีต้ากับสับปะรดของพี่มะลิพี่ชอบอันไหนมากกว่ากันต้องสับปะรดมะลิดิเพิ่งกินแซนด์วิชกับกาแฟไปครับ Yeah, I love sandwich with the coffee. Actually, my favorite meal in the morning is coffee with like some bread. Like it could be a sandwich. It could be like a bread with something stretch on it. Peanut butter is nice, but when you have a peanut butter, it's really dry in the mouth. You have like some dry feeling in the mouth. สักวันผมจะให้พี่เลี้ยงพิซซ่าหน้าสับปะรดผมเรามาต่อยกันเลยดีกว่าต่อยกันก่อนจะถึงวันนั้นอะได้ต่อให้ต่อยแล้วจะเลี้ยงอ๋อแม่ทำกับข้าวให้กินละคะเฮียผมขอไม่แปลนะไม่อยากพิมพ์เยอะปวดหัวพักคุณพักคุยกันชิวๆ Thailand has a really weird variety of food. Well, I would say that, but there's a lot of traditional food that I haven't tried yet, and sometimes I don't even know it. I tried the Pattaya in India. Tastes like a chow mein on yakisoba. Chow mein. So it tastes un-Thai. I like the word un-Thai. HØRI 7 อยากใส่เดี่ยวกับคุณเอ้ามาก็มาดิครับอยากใส่เดี่ยวก็มาเลยครับกำหมัดกันเลยครับยอมต่อยดีพี่เศษจะทำอะไรก็ยอมเอ้าเรียกให้ต่อยกันอย่างนี้พวกคุณนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเลยเนี่ยท้าคนดูต่อยก็มาดิ Yeah, but about like a like variety food, like we grow a lot of things. Like I would say we grow a lot of spice, also the herb. That's why we have like a lot of different tastes of the food. Like we mixes a lot of things, and also abroad culture have a big influence in Thailand, especially Japanese. Chinese, Korean, and so a lot of food come from abroad, and you could see a lot of global restaurant in everywhere. You could like walk in and see like Indian restaurant, you could see like French restaurant, Italian, or maybe like Japanese, Korean, or I don't know. You can see every restaurant in Thailand, because like when I was reading in the beginning of the live stream, Thai people really oftenly ask you to go out for eat. Like you wouldn't say like, do you want to go out with me to have like a cup of coffee? It's really rare. People do that sometimes, but mostly gonna be like, byกินข้าวกันไหม? Do you want to have like some meal with me? And mostly it's gonna be like a lunch or maybe like a dinner. So people kind of like focusing on some eating traditional, what do you call that? Eating culture. So it's gonna be a lot of different in, what do you call, the food business. And it's food and traveling is some business is not never gonna die. 1 กับพี่เซ What do you think about big juicy pineapple on hamburger? Why would you have a juicy pineapple on the hamburger? Why would you do that? I mean, I understand when you put a pickle on the hamburger, but not the juicy pineapple. That should be something like a chicken Hawaii pizza. There are so many menus that I love writing down. You can write all the menu down. I would love to know like what Thai food do you know and what Thai food do you love. Or we want to bong you. bong ซึ่งส่งพิกัดที่อยู่มาเลยครับเดี๋ยวไปให้ต่อยเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอแบบส่งโลเคชั่นแล้วนัดกันต่อยเท่เนาะพี่ต่อยคนดูผมจะฟ้องพี่มะลิว่าพี่แกล้งพวกผมไม่เป็นไรฟ้องเลยไปปั้นมนุษย์หิมะกันเดี๋ยวGoodbye, HØRI. I have to go to work. See you next time. Okay, nice to meet you, Mr. Kalanzi, and I hope to see you next time too. Have a nice day, a nice working day. Boss ครับพี่เซเรียกเฉยๆอันนี้เป็นระบบข้อความเป็นระบบโดเนทอัตโนมัติของคุณบอสใช่ไหมครับอยากทราบหน่อยนะครับ เป็นระบบแบบออโตเมติกโดเนทนะคะ Pineapple on hamburger pizza. That sentence. Exactly. So, oh my god. Oh.เพื่อนผมมันเคยไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกาแล้วก็แข่งทำอาหารของโรงเรียนมาเลยทำผัดกะเพราแต่มันหาพริกธรรมดาไม่เจอเลยใช้เป็นพริกเผาแทนน้ำพริกเผาเหรอพริกเผาหรือน้ำพริกเผา
ใบกะเพราคล้ายๆกับที่นู่นอะใบกะเพราหายาก so we have ใบโหระพา is basili yeah also มันมีอันนั้นด้วยนะน้ำส้มสายชูที่ทำจากใบโหระพาเขาเรียกบาซิลิโกมันจะเป็นสีดำๆหวานๆนิดนึงคิดว่ามันน่าจะทำมาจากอย่างเดียวกันแหละแล้วว่ามันอร่อยแปลกๆดิ Indian restaurant here are so expensive even the street one is take around the 40 or 50 rupee for the decent meal why you have to pay 200 baht here oh is that like 40-50 rupee how much is that compared to Thai baht or maybe like euro dollar anything yeah, but I saw like a butter chicken. You have to pay around like 300 or 400 for like a decent butter chicken. It's nice. It's really nice. I tried, but it's not even a lot. It's like a small bag of like a plastic bag. Yeah. พี่เซท้าต่อยหรอครับผมพร้อมโดนพี่ต่อยบ้าบอที่สุดเอ้ยมีคนอยู่ด้านหลังเราแล้วเหรอเนี่ยไม่มีด้านหลังนี่คือมีแต่สรรพสัตว์จากป่าหินมะพร้าวทั้งนั้นเลยพี่คนแพ้กินสับปะรดนะเฮ้ยไม่อะเรากินสับปะรดได้แค่มันไม่ควรอยู่บนพิซซ่าเว้ยกินน้ำแป๊บพี่เซว่าไงคุณนิโก้อยากโดนพี่เซต่อยมานานแล้วก็เราก็มาดีมาเราต้องมาประลองกันแล้วล่ะมินแทน around a 25 to 30 baht for a good portion size really you can have like an Indian food for 30 baht no way that's a joke no way that is a really is even cheaper than a meal in Thai wow and then they put like a double zero in the end like from 30 baht to 300 bahtทุกคนพร้อมโดนพี่เซต่อยลงถึงผมด้วยโอ้ยินดีต้อนรับคุณรำกระบี่กระบองนะคะชอบการอ่านบองเป็นภาษาอังกฤษกระบี่กระบองต้อนรับคุณรำกระบี่กระบองสู่นาโนโปรโตไทป์นะครับใช้แท่งโฮลี่กันเต็มที่เลยนะ welcome member yeah welcome new member คุณเจมีแฟนหรือยังครับไม่ใช่พัดลมนะอ๋อถ้าเป็นพัดลมก็มีทั้งแบบตั้งแล้วก็แบบเพดานเลยค่ะสะดวกสบายเปิดมัน2 อันเลยซึ่งเมมเบอร์แต่ละขั้นนั้นหล่อเท่ทั้งนั้นเลยเพราะตอนแรกเราแบบทุกคนอยากได้ชื่อแบบเกรียนๆกันแบบโลกโปกฮาหรือว่าอยากจะได้ชื่อกันแบบสุดเท่สุดคูลก็เลยแบบลงทวิตถามทุกคนก็เอาเท่ๆครับก็เอาได้แล้วทุกคนอยากจริงจังแล้วก็พร้อมยูทูบเบอร์ท้าคนดูต่อยใช่ก็มาดิครับต่อยเรียงตัวบ้าบอที่สุดเอานอนทุกคนไม่ถือนอนใช่ไหมให้นอนปล่อยนอนไปกระบี่กระบองSeriously, I ate like a king and I gained weight after my internship. Sometimes when you have an internship, it's really tired. I used to have an internship in the, what do you call that? In the bakery. In the bakery, like a dessert bakery that you actually sell a cake and a lot of cake and you could eat some cake. I'm gonna tell you the story. Thai national food is not shrimp spicy soup, but it's a stir-fried basil. Which one is a stir-fried basil? What do you call that?In Thai, what is the name in Thai? โอ้ยินดีต้อนรับคุณซีริโอนิกนะคะสู่นาโนโปรโตไทป์นะคะ Welcome to our member นะคะ Mr. Sirionic หล่อเท่กว่าชื่อ member ชื่อค่าย member ก็ member นี่แหละจริง so I'm gonna tell you about like my internship. I used to work in a bakery that a really actual big nice bakery that they sell like cake, cookie, like ice cream cake and yeah those kind of like aร้านขนมที่เป็นร้านขนมจริงๆไม่ใช่แค่ขนมแห้งๆพวกคุกกี้หรืออะไรเงี้ย so I was working there the first thing I need to do is the ice cream cake so I have to put the cream on the ice cream cake and that is suffering because you have to hold the ice cream cake and it's super duper cold and your hand is going numb everything is freezing you can't actually feel your hand anymore even though you wear the glove but it's like a rubber glove it doesn't help anything.So you're just standing there like a whole hour just to try to decorate the cake and your hand is dying. It's dead. It's freeze to death. But then there's something that okay then after that it was an Easter time so I changed to the chocolate faction. So I was working in the chocolate room and I got to do like some bunny chocolate and what do you call Easter egg chocolate that was really nice but I get sick of the chocolate smell. It's really nice. I love the chocolate smell but not when you smell it for the 8 hours thread.
and the whole chocolate really strong smell that I smell myself like a chocolate. Like people met me and be like, oh, you smell like chocolate. What did you use for the perfume? I was like, it's not even a perfume. It's a really real chocolate. And I stay like almost 10 hours with the chocolate. That is not a perfume. So after that, I was, yeah, there was the thing. There was like a really nice lady. She said like, do you actually want to have some cake? I was like, how would you eat the customer cake? Like, it's not really the ordering customer cake, but we have to make the cake and then we sell it in front of the bakery. But she was like, you can have some cake. I was like, you can't have that. And she was like, yeah, by like breaking it, like just smashing it. So if you drop it or it's not in a really nice shape or it's not past the quality, like when you have the quality check and it's not passed, so it's have to left after in the kitchen, like in the dessert kitchen, so it's free to eat. So she was like trying to, you know, break some cake for like, not bake it, but break it. For like a couple of them each day that we could have a cake every day. But I know that the manager know it, but he just did not say anything because people just love to have a cake. Sweet pepper jam. Oh no ปัญหาคือเพื่อนไม่กินเผ็ดอ๋ออันนั้นอันนั้นเมื่อกี้ครูมาน่ากลัวมากดูนักยังเฉยๆแต่เสียงเงี้ยๆนี่ไม่ได้อ่ะจริงมีคนพิมพ์ภาษาญี่ปุ่นมันแปลว่าอะไร stir fry menu with basil is called กะเพราอ๋อกะเพราโอเคเข้าใจละอลิซัง I love you too นะคะ I love you even more นะคะ more แบบ everyday เลยเพิ่งรู้ว่า stir fry เขา stir fry basil คือผัดกะเพราเพิ่งรู้จริงๆเนี่ยท่านเคยมีความรู้สึกที่จู่ๆก็อยากเอาอะไรมายัดเข้าปากไหมผมทำงานอยู่จู่ๆก็อยากกัดแท่งเหล็กมันเคี้ยวแหละคันฟันอยากจะงับแท้ๆอะไรสักอย่างแหละเราก็เป็นบางทีก็อยากเคี้ยวนู่นเคี้ยวนี่ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันสวัสดีครับสวัสดีคุณดีซีนะคะเพื่อคุณเซเจ็บแค่ไหนก็ยอมเอ๊ไม่เอาสิทุกคนอย่าทำร้ายกันนะฮะ ผัดกะเพราหนึ่งอันอาหารที่ไม่รู้จะกินอะไร เราเคยไปไหนวะเราเคยไปมันชื่อว่าอะไรนะสมุยใช่สมุยปะวะใช่สมุยแล้วเราก็กินกะเพรากุ้งทุกกลางวันเลยเพราะว่ากะเพรากุ้งที่รีสอร์ทมันอร่อยก็เลยกินทุกกลางวันเลยไม่รู้จะกินอะไรพิซซ่าหน้าสับปะรดควรเป็นอาหารประจำบ้านเดสตีไม่เอาท่านพี่โฮลี่ไปแล้วนะคะบ๊ายบายคุณนิโกะนะคะ see you next time นะคะคุณนิโกะ do you love me I love you yeah I love everyone นะแล้วก็ love you ด้วยนะคะคุณคำศรีตุ๊บปากมันว่างเสียนะใช่เมื่อวันเกิดผม Happy Birthday ย้อนหลังนะคะมีความสุขหายเร็วๆสุขภาพแข็งแรงนะคะถ้าเจาะจงมากๆกะเพราก็คือ Holy Brazil ทำไมต้องเป็น Holy Brazil เป็น Holy แบบเป็นบราซิลเฉยๆไม่ได้เหรอทำไมต้องเป็น Holy one I like ผัดกะเพรา too I love ผัดกะเพรา but I saw a lot of people order a ผัดกะเพรา and then they put the basil out แล้วก็เดี๋ยวนี้ผัดกะเพราชอบใส่แบบข้าวโพดอ่อนใส่ถั่วฝักยาวใส่อะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยขอบคุณสำหรับหานไอครับหานไอคืออะไรผัดกะเพราไก่บวกไข่ดาวใช่กะเพราไก่ไข่ดาวเราทุกคนกินไข่แดงสุกไหมเราชอบการที่แบบกะเพรามาแล้วไข่แดงไม่สุกแล้วก็ตักไข่แดงแล้วก็โปรยราดข้าว please be my waifu no you be my waifu Holy Basil กะเพราโฮลี่ผัดกะเพราโฮคุณโฮกะเพราโภชนากดไลค์ให้แล้วครับขอบคุณนะครับผมการไอทุกคนจะมาโฟกัสกับการไอการจามของเราไม่ได้นะเว้ยผัดกะเพราก็ถั่วฝักยาวนี่แหละอิลลิโก้มากๆใช่ผัดกะเพรากับถั่วฝักยาวคืออิลลิโก้มันกินได้นะจริงๆมันกินได้แต่มันไม่ควรอยู่ในนั้นเว้ยไอสมองถุงเล มีคนบอกว่าผมมีคำด่าที่เจ็บมากเลยนะสมองถุงเลคือจะบอกว่าสมองกวงว่างั้นแหละโถ่เอ้ยSince you did mention about Italy, so what do you think about the spaghetti menu here compared to Italian version? If you talk about the Thai spaghetti, I would say it's overcooked. It's really overcooked because in Italy we do not cook spaghetti that much. It doesn't go that likeนิ่มๆbut smoothie. It's a little bit hard and then we did not cook it until it's getting แบบเขาเรียกว่าอะไรนะนิ่มคืออะไร soft and then we cook it in the pan we have to cook it in the way that is still a little bit hard because when you put it in the pan with the sauce it getting cooker you know it's overcooked
So Thai spaghetti is overcooked. I would say that it's really overcooked. It's nice, but it's overcooked. I love you too, my love. Nah, call me my love นะคะเริ่มเรียกว่าที่รักกันแล้วสวัสดีที่รักทุกคนนะคะก็ ที่รักทุกคนต้องพักผ่อนกันด้วยนะคะอันนี้มีใครยังไม่ได้นอนไหมคะฮินดูเขามีความเชื่อว่ากระเพราคือพระพรหมอวตารเลยนะเฮ้ยจริงเหรอน่าสนใจอ่ะ Someone say that in Hindi say the basil is come from the พระพรหม Some believe that the god is reborn again as a basil กระเพราเพนกวินอ๋อYou know the rule and so do I อีกถุงเลยบ้าแบบเขย่าถุงเลแล้วก็จะดังแบบแห้งๆนิดนึงก้องเมื่อก่อนมันจะมีเลถุงละ5 บาทที่เล็กมากๆเลยแล้วแค่แบบกินให้หายอยากอ่ะคือบางทีเราอยากกินขนมก็อยากกินแค่ไม่กี่ชิ้นเว้ยแต่ว่าไอเล5 บาทแบบนั้นมันหายไปไหนหมดแล้วกะเพราใส่ถั่วฝักยาวอร่อยเหมือนพิซซ่าใส่สับปะรดเลยครับมันกินได้แต่มันไม่ควรอยู่ตรงนั้นแต่พิซซ่าสับปะรดนี่แย่จริง Love you my sunshine นะคะ I love you my moonlight นอนไม่ได้ถ้านอนตอนนี้ก็ไปไกลแน่นอน Love you too my warm light in my heart นะคะน่ะเนี่ยแย่งคำเราแล้วเราจะใช้คำว่าอะไรเนี่ยแย่แล้ว There are many types of basil including the horapa and gapao. Yeah we call basil and we also call that basil but to me horapa is more basil than gapao to me which is actually totally different. You have to be specific. Yeah, it needs to be specific. Like in some supermarket in Europe, you don't sell like a horapa as a horapa. You actually sell the whole tree of horapa is really small. Like เขาจะขายเป็นต้นเลยเว้ยเขาไม่ได้ขายเป็นกำเว้ยบางร้านนะเขาจะขายเป็นต้นให้คุณแบบไปรดน้ำต่อเลยมันก็เป็นการตลาดที่ดีนะ because if you sell the tree of horapa like you sell the tree of basil it's still with the dirt and then you can still watering it so you can keep it longer as a tree than you having it cut already and put it in the refrigerator that time it's gonna be get rotten really soon especially in Thailand it's really hot so it's nice to have like the whole tree of horapa and you put it in the kitchen and if you want to use some of them you just like cutting some leaf out that's how you keep the foodราตรีสวัสดิ์งับทุกคนใครไปนอนแล้วฝันดีนะคะจะว่าไปทำไมวันนี้อยู่ห้องแม่มะลิมัน พูดเรื่องไทยๆไงสีสันสดใสแล้วก็ดูเป็น traditional Thailand ดีนะคะน่าจะลองทำพิซซ่าใส่สับปะรดและถั่วฝักยาว no ไม่เอาคือพิซซ่ากับถั่วฝักยาวและสับปะรดบ้าเอ้ย I promises I never gonna give you up never gonna let you down never gonna run around and desert you never gonna give you up never gonna run you down โหละพาน่าตกใจนะแบบโหละพาสวัสดีคุณไม้สองนะคุณไม้ทูนะคะ I used to have the appendix but what เมื่อเช้าผมก็ตื่นก่อนเวลาไลฟ์เลยต้องตั้งปลุกซ้ำอีกรอบก่อนเดี๋ยวประวัติศาสตร์สำรวจเราก็ตื่นก่อนเวลาไลฟ์เหมือนกันป้าเอ้ย เพิ่งตื่นครับอรุณสวัสดิ์คุณดินดานะคะอรุณสวัสดิ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านน้อยในป่าใหญ่นะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นบ้านน้อยในป่าใหญ่มีคนเคยถามเราตอบว่าอะไรนะอ๋อมันเป็นช่องเล็กๆใน YouTube ใหญ่ๆ Miss Mali room is too girly for you well it's I'm gonna show you my room because it's where is it see if this is my room it's gonna be really red and it's really in the morning it should be like sunlight sunshine with some glitter floating around so I use this room instead ต้องตัดดอกกระเพราครับไม่งั้นต้นมันจะตายจริงเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันต้องตัดออกเหรอจริงเหรอเฮ้ยไม่เคยสังเกตเลยไม่รู้เนี่ยว่าดอกกระเพราหน้าตาไงตกกะปิบ้านใหญ่ในป่าน้อยไม่เป็นบ้านน้อยในป่าใหญ่ดิพี่เซทำแป้งมาจากข้าวใช่ไหมครับพี่เซแป้งมาจากข้าวใช่ไหมครับ Oh yeah I'm not sure like where the flour came from like is it from the rice I'm not sure I really don't know about it รักคุณเซรักคุณเหมือนกันนะคะพี่ได้เอาน้ำอะไรให้เป็นกูกินหรือเปล่าเมื่อคืนน้องคึกแปลกๆน้องคึกแปลกๆในบางครั้งบางคืนอยู่แล้วโดยปกติแต่เราไม่รู้ว่าน้องเราไม่เคยเอาอะไรให้น้องกินนะแต่น้องเดินมากินอะไรอันนี้เราไม่รู้นะHow about using Miss Pengiroro room? It's a little bit blue.
ruined. Yeah, actually sometimes I was voice streaming in Pengiroro rooms, but yeah, today we talk about Thai, so I'm using this room. Yeah. พี่เซต้องมีแสงแบบด้วยดิหน้าย้ายไปอยู่ด้วย มีดิมันต้องมีแสงบุบบิบแบบให้มันไม่นิ่งเห็นป่ะมันจะมีอะไรเลื่อนกันพาวเดอร์ทำมาจากข้าวใช่ไหมยากันพาวเดอร์ทำมาจากข้าวนะทุกคนรู้ป่ะว่าจริงๆเขาเรียกว่าอะไรนะ Chinese wall the Chinese grated walls that one actually before when we don't have the concrete we use not we but when they don't have the concrete like in the world when we did not develop the concrete yet we actually I mean not we but they actually use the smashed rice as a concrete ก็คือคนจีนจริงๆตอนนั้นสมัยที่สร้างกำแพงเมืองจีนนะคะเขาใช้เหมือนข้าวเนี่ยมา smash แล้วก็ทำเป็นปูนแทนที่จะเป็นปูนเพราะว่าตอนนั้นมันยังไม่มีปูนสำเร็จรูปนะคะบล็อกคุงมีกี่สีครับมี7สีนะคะบล็อกคุงมี7สีงานเพิ่งเสร็จมาทันไหมทันครับอยู่อีกสักพักหนึ่งสัก11 โมงเดี๋ยวจะปิดไลฟ์นะคะWe're gonna be here for like another 30 minutes, half hour, and then let's go to have some lunch. วันนี้ผมจะชวนสาวไปดู Godzilla ต้องชวนยังไงให้เธอไปดูด้วยแบบ 300% ครับชวนยังไงให้ไปดูด้วย 300% ถ้าเป็นเรานะเว้ยมันสนิทกันหรือเปล่าล่ะมันก็ต้องดูด้วยว่าสนิทกันหรือเปล่าเป็นเราแล้วก็จะบอกว่าเฮ้ยเราได้1เลยนะเว้ยคุณต้องมีตั๋วเราไว้คุณซื้อตั๋วเลย2 ใบแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเรานัดกับเพื่อนเราผู้ชายไว้คนนึงต้องผู้ชายด้วยนะแต่ว่ามันไม่ว่างไปดูว่ะเราเสียดายตั๋วเธออยากดูก็อดซิลล่ามาเราไม่รู้จะชวนใครแล้วจริงๆไปดูเป็นเพื่อนเราหน่อยดิเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี Make in China yeah I lost my appendix cause appendicitis and I have to get that thing out by a surgeon oh you have to do some surgery I used to do some like a surgeries that like appendix is really something it shouldn't be happening because when you having a appendix is เป็นคือการไส้ติ่งอักเสบนะมันคือไส้ติ่งอักเสบ it's like when you eat something and it's accidentally just dropping to that thing ไส้ติ่งit's dropping to the appendix and then you have to it's getting like it you wouldn't have a pen by the way but it's like some correcting plan that you just like getting painer like you're gonna feel more hurt every day and then in the end you have to cut it out sometimes ไม่ได้ปวดท้องด้านขวาบางทีเวลาปวดท้องด้านขวาก็จะนึกว่าเป็นไส้ติ่งเปล่าวะแต่ก็ไม่น่าใช่นะแต่อันตรายนะจริงมันเป็นการที่แบบอาหารมันล่วงลงไปที่ไส้ติ่งโดยที่เราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยเว้ยแล้วเมื่อมีการสะสมของเศษอาหารอยู่ที่ไส้ติ่งอ่ะมันก็จะอักเสบไว้ไส้ติ่งอักเสบแล้วก็ต้องไปผ่ายังไงก็กูดลักนะคะโชคดีนะคะขอให้รู้ล่วงปลอดภัยมันปลอดภัยแหละแต่ว่ามันก็เจ็บนิดนึงทนนิดนึงได้ตอนผ่าเสร็จเราจะอยู่เป็นเพื่อนเองเราเคยต้องผ่านิ้วเพราะว่าอยู่ดีๆมันมีอะไรก็ไม่รู้เป็นเหมือนถุงน้ำหรืออะไรไม่รู้เล็กๆอยู่ที่นิ้วชี้ด้านขวาอยู่ในเส้นเอ็นเลยก็เลยต้องไปผ่าออกก็คือมือขวาก็ใช้ไม่ได้ไปแป๊บหนึ่งตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะกลับมาเล่นกีตาร์ได้เหมือนเดิมอันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องเมื่อหลายปีก่อนโฮลี่มีกี่สีครับไม่รู้เหมือนกันเมื่อวานคือ holiday นะคะปีหน้าก็จะเล่นเป็นพิเศษกันใหม่วันที่24 เมษาไม่ใช่24 มีนาคือ holiday ใช่ไหมทุกคนเป็นเพื่อนสินะแอบแซ่บกว่าคุณผมชวนง่ายๆครับก็คือผมมีโกกาไปดูด้วยกันไหมฮอลลิซังไปดิปาดูหนังนัดกันดูหนังรำกระบี่กระบองบอกว่าทำไมต้องเน้นเพื่อนล่ะครับผมเศร้าไม่ก็คือถ้าเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกันใช่ไหมคือก็มันก็คงเขาก็คงไม่แบบมาถามเราว่าจะชวนยังไงดีใช่ไหมเพราะว่าถ้ามันเป็นแฟนกันแล้วมันก็ชวนง่ายไงมาดูเป็นเพื่อนเราหน่อยสิโอ้ตายแล้วงั้นไม่ใช่คำว่าเพื่อนก็ได้ก็บอกว่ามาดูหนังกับเราหน่อยสิเราไม่รู้จะดูกับใครเอาตัดคำว่าเพื่อนออกไปใช้ซื้อเมาส์ใหม่ถามว่าจะซื้อเมาส์อะไรดีเราใช้เมาส์ของอะไรเลยไม่รู้เลยเราใช้เมาส์ของอันนี้เพื่อนเลือกให้เพื่อนมันคือซีอูดเฟนเทคมันก็ใช้ดีนะมันโอเคเลยโอลิมี80 2ที่นั่งป๊อปคอร์นกับน้ำซื้อเองครับชวนสาวไปทั้งทีก็หนักหน่อยหนักแน่นหน่อยมันจะชวนได้หรอคุณฮอลลี่ลองก่อน it's pain like hell I can feel that the surgery is pain especially when it's in a, like a you know in the body like exactly body like a tummy or something like that is really pain ผมว่าจะไปทำงานอาสากู้ภัยคุณเซว่าดีไหมก็ดีนะคะช่วยเหลือสังคม I'm ignored ใคร ignore คุณไหนคุณพิมพ์อะไร hi welcome to my channel นะคะคุณoffset นะคะคุณ offset peep นะคะชื่อสวยมากเลยเป็นกลมๆด้วยI'm not sure if you are from Thailand or not but I like the way you write your name though it's really magnificent unique
พี่แซอยู่ดีๆก็คิดอะไรแปลกๆเฉยเลยคิดอะไรครับคิดอะไรแปลกๆครับแค่คิดก็สยองและผ่าไส้ติ่งใช่คิดว่าจะพี่แซผมคิดว่าจะไปดูหนังกับเพื่อนแต่มันนันเทพี่อยากไปดูก็อดซิลล่า vs คองกับผมไหม เดี๋ยวนะคือคว้าบุกไปเล่นสดๆอย่างนี้เลยเหรอแหมตามไม่ทันเลยนะเนี่ย I already have a surgery now I'm fine เข้าใจว่าจะไปผ่านะคะถ้าผ่าแล้วก็โอเคมีแผลเป็นไหมสงสัยเหมือนกันว่าของพวกนี้แผลเป็นมันชัดไหมจริงๆเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องแผลเป็นเลยนะมีก็คือแบบปล่อยเลยเพราะว่ามีความรู้สึกว่าแบบมันก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งของเราอย่าผมชวนก่อนงั้นคุณกุโซกุชิมะก็ไปดูกับคุณคัมซีนะคะเดี๋ยวเราจะส่งกำลังใจไปให้เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นทุกคนนะคะyesterday in Discord a lot of people just keep changing the name to HØRI and then they just use the HØRI with different color of background so if there's a pink one they just say like HØRI pink or if a yellow one just like HØRI general and there's like a lot of HØRI there's a really HØRI negative HØRI double HØRI black HØRI everything oh my god I'm gonna post this on Twitter that is like a rainbow HØRI oh there's also a HØRI rainbow that the HØRI with a rainbow background ต้องเริ่มจากการเป็นเพื่อนปกติคนสนิทที่สุดได้คุยทุกเรื่องไปจบที่ชีวิตคู่มันก็ไม่ทุกคนนะแต่ก็เป็นว่าการเป็นเพื่อนเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่จะทำให้เราได้รู้จักกับเขาเพิ่มขึ้นนะคะภาษาอังกฤษผมจำได้แต่คำมีมแบบ I like yakaji I like yakaji ว่าแปลว่าอะไรนะคะทุกคนพี่อยากรู้เหรอว่าคิดอะไรอยากรู้สิครับเขียนมาเลยครับท่านมาแล้วสวัสดีคุณเต็มนะคะยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณเต็มhaha yeah there's a lot of HØRI with a different color you saw it you actually in the Discord yeah that is all the color HØRI oh my god Illuminati hi HØRI black I'm HØRI silver HØRI ranger ผมเคยชวนสาวไปดูหนังด้วยกันชวนไปดูกันเป็นกลุ่มประมาณ 5-6 คนวันจริงเหลือแค่ผมกับเพื่อนสนิท2 คนจริงๆการชวนสาวไปกับเพื่อนไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดนะเว้ยเพราะว่า1เลยผู้หญิงเขาจะอึดอัดเว้ยเขาจะแบบทำตัวไม่ถูกในสังคมเพื่อนนั้นๆเว้ยแล้วคือสุดท้ายเขาอาจจะไม่ไปเว้ยฉะนั้นการจะชวนเขาไปกับเพื่อนก็คือชวนเพื่อนเขาไปด้วยเผื่อเพื่อนของคุณก็จะปุ้งปิ้งกับเพื่อนเขาด้วยแต่คือการจะชวนผู้หญิงคนนั้นไปคนเดียวก็ชวนเลยดีกว่าพอเราเป็นมันหลายคนอ่ะมันต้อง up to you เก็ตป่ะคือมันก็ต้องขึ้นอยู่กับคนอื่นด้วยแต่ว่าการที่คุณชวนผู้หญิงไปคนเดียวอ่ะคุณคุมเกมเว้ยคุณกับเขาก็คือแบบจะไปไหนจะทำอะไรคือมันไม่ต้องขึ้นอยู่กับใครฉะนั้นเป็น quality time ที่เป็นแค่เรา2 คนดีกว่านะคะHØRIเซนไตคืออะไรอ่ะI see you are the black one yeah come see I see you are the black one Mr. Jeffy เสนะคะพี่เซนแต่ไม่หมดถ้าแผลที่ถ้าอยู่ถูกที่มันก็จะเท่มากใช่แผลเป็นบางที่ถ้าอยู่ถูกที่ก็จะเท่มากเลยนะคะจริงๆเรามีแผลเป็นเล็กๆที่คางแต่ว่าถ้าไม่เงยหน้าก็ไม่เห็นเว้ยHØRI Fiddle HØRI Seesaw จริงมี HØRI Fiddle ด้วยนะคะมี HØRI Blue หนูกินข้าวอยู่กินเผื่อด้วยนะคะกินให้อร่อยแล้วก็กินเผื่อด้วยเดี๋ยวสัก 11 โมงก็จะไปหาอะไรกินเหมือนกันฉันจะเป็น HØRI ที่แปลกกว่าใครYeah I am one of the I'm on the Discord too my name is Masui desu but Masui is it Masui or Masui it is the same right Masui desuต้องมีคนตั้งชื่อเจ้าชู้เลนเจอร์มีคนตั้งชื่อว่าเจ้าชู้เลนเจอร์ด้วยเหรอตายละคุณเซนน่ารักหน้าแดงให้ดูหน่อยสิบ้าบอที่สุดใครเขาจะหน้าแดงอย่างนี้ไงโคตรสนุกเลยเมื่อคืนสวัสดีค่ะทุกคนเราHØRI 07เองเราไม่ใช่HØRIนะคะทุกคนตรงนั้นเป็นHØRIเราไม่ใช่HØRIนะคะเราแค่มาไลฟ์แทนHØRIหลายๆคนที่รวมตัวกัน Hi I'm HØRI เมขบวนการเซนไตโรแมนติกเซนไตคือกระบวนการ5 สีI'm the white oneเรียนจะตัดเลยพี่ everyone is a HØRI สงสัยต้องทำHØRI สอนจิ๊บมันก็มีอยู่นะจริงๆมันก็มีอยู่อาจจะเพราะว่าจริงๆอาจจะเราไม่ได้เจ้าชู้หรอกทุกคนเพราะเราก็เป็นผู้หญิงไงเราก็เลยเข้าใจผู้หญิงด้วยกันใช่ไหมคะหล่อนเดี๋ยวหล่อนก็เดียนก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะจ๊ะผมเคยชวนผู้หญิงไปดูเรื่องดูฝันฉันมีเธอเพราะผมไม่มีเพื่อนสุดท้ายก็ไปดูคนเดียวแถมยังทั้งโลกมีผมดูมันมีอยู่4 คนทั้งโลกที่ดูมีอยู่4 คนคือการจะชวนผู้หญิงไปดูหนัง1เลยเว้ยคือถ้าเราตั้งใจจะดูหนังนะถ้าเราอยากดูหนังเรื่องนั้นเฉยๆแล้วเราชวนเขาไปนะเราชวนเพื่อด้วยแต่ถ้าเราอยากดูหนังกับผู้หญิงคนนั้นเราให้เขาเลือกเรื่องเว้ยให้เขาเลือกเรื่องลองแย่ๆไปว่าเขาชอบดูเรื่องอะไรมีหนังเข้าใหม่ที่อยากดูไหมอะไรเงี้ยแบบเรื่องนี้น่าดูแล้วก็แบบเราก็อยากดูเหมือนกันเลยบางทีคุณอาจจะไม่เคยเห็นด้วยซ้ำว่ามันคือเรื่องบ้าอะไรก็บอกว่าเฮ้ยอยากดูเหมือนกันเลยแล้วก็กลับบ้านไปรีบดูตัวอย่างหนังซะนะแล้วก็ไปนั่งดูซะ
การดูหนังทุกเรื่องมันสนุกเว้ยคือไม่รู้ดิมีความรู้สึกว่าอย่างก็อดซิลล่าไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนจะดูก็อดซิลล่าเว้ยฉะนั้นการที่คุณจะชวนเขาไปดูก็อดซิลล่ามันมีโอกาสเฟลสูงเว้ยแล้วบางคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยจะดูหนังกับกูทั้งทีทำไมถึงชวนไปเรื่องที่ตัวเองชอบอย่าป้ามันต้องการความใส่ใจนิดนึงฉะนั้นก็ลองดูเรื่องที่เขาชอบก่อนแล้วก็เรื่องที่เราชอบอะไปดูกับเพื่อนดีกว่าส่วนตัวนะเพราะว่าถ้าเรื่องที่เขาชอบปุ๊บหนึ่งเลยเขาจะไม่เกรงสองเขาไม่อึดอัดสามเขาจะแฮปปี้กับหนังแล้วเมื่อเขาอารมณ์ดีนะเว้ยทุกอย่างมันก็จะไปได้สวยเว้ยพี่ผมคิดว่าอย่างเนี้ยครับบล็อกคุงเป็นบ้านเป็นบ้านพี่เป็นป้าป๋าอ๋อบล็อกคุงเป็นบ้านเราเป็นป้าป๋ามารีเป็นแม่เพนกูเป็นลูกวิต้าเป็นสัตว์เลี้ยงไม่เอาวิต้าเป็นสัตว์เลี้ยงวิต้าไม่ใช่สัตว์เลี้ยงอย่าเรียกวิต้าแบบนั้นไม่ได้นะไม่ได้เลยHØRI 48อะไรคือ HØRI 48ที่สตรีมอยู่ตอนนี้คือ HØRI Platinum Stand ของคุณโจHØRI สินะถูกต้องสวัสดีHØRIเราHØRIเองนะยินดีที่เรารู้จักHØRIทุกคนเช่นกันนะคะโดดเรียนมาดูครับได้โปรดคุณเข้าหมู่กรอบกลับไปเรียนนะคะกลับไปเรียนนะคะไม่ต้องโดดนะคะชอบประโยคนึงด้วยนะของพี่เซมาHØRIไม่ใช่สตรีมเมอร์แต่คือผู้คน HØRI ไม่ใช่สตรีมเมอร์นะHØRIเป็นผู้คนนะHØRIเป็นคนดูนะคะไม่ใช่สตรีมเมอร์พาไปดู The Snake The Snake สรุป The Snake มันเข้าโรงจริงปะเนี่ยทำไมพี่HØRIถึงรู้ล่ะครับเพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่ชอบดูก็อดซิลล่าจริงหลายๆคนคือที่คุยมาโอ้ยดูแย่จังเลยหลายๆคนที่คุยมาคือเขาไม่ได้ดูก็อดซิลล่าดูเพราะว่าแบบอะไรประมาณนี้กันอะก็เลยคิดว่าลองดูหนังที่เขาชอบดูดีกว่าHow to Seduce by HØRI 07หลังดูหนังจบชวนไปดูแมวที่บ้านต่อบ้าบอที่สุดไม่ต้องชวนไปดูแมวชวนไปเป็นแมวเลยดีกว่าป้าVeetaSquidไม่เอาVeetaSquidนะคะ I want to change name in Discord but look like most of the HØRI idea is already taken right now I saw they turning back to the them they're not using HØRI anymore so hi they're only using yesterday because they say it's the HØRI day and they're gonna do it next year again at yesterday but next year for Asgard for HØRI no for Asgard but yes for HØRI Asgard ไม่ใช่HØRIนะคะ HØRI คือ Asgard อะไรกันเนี่ยคุยกี่คนแล้วเหรอครับบ้าเลยไม่มีคนคุยนะคะไม่ได้คุยกับใครนะคะไม่มี now we turn back to the normal yeah they're turning back to themselves คันเนโนโมโนจินซึคืออะไรอะไม่ดูก็อดซิลล่าไม่เป็นไรไปดูอย่างอื่นก็ได้หนังหมายถึงหนังก็บ้าเลยพี่เซลใส่ชุดแมวไม่ใส่มีหูแมวนะคะแต่นานๆใส่ทีพอไม่ได้เลยหรือเราต้องใส่ maybe next year I will change yeah see you next year the 23 of March yeah see you next 23 March อยากกินวิต้าทั้งตัวยำจิ้มแซ่บซีฟู้ดพร้อมต้องเอาไปปิ้งด้วยนะทุกคนปิ้งแล้วก็ทาไอ้สีเหลืองๆอ่ะเขาหน้าเอาทีมอะไรกันดี welcome to HØRI team Jeffrey hi ไปแล้วครับบายนะคุณโมเกอร์โมริสันนะคะอุ้ยชื่อเท่Asgard นะคะ with the Asgard พวกคุณนี่ไม่ไหวเลยจริงๆเพิ่งเรียนพิเศษกำลังพักพักได้สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสวัสดีครูสอนพิเศษนะคะยินดีที่รู้จักนะคะรอให้ถึงโฮโลเดย์ปีหน้าไม่ไหวแล้วโฮลิเดย์เปล่าจะจัดงานแสดงความสามารถกับแข่งเกมด้วยว้าวมีการแพลนกันเกิดขึ้นแล้ว24 March พี่24ว่ะ24นะไม่ใช่23 it's 23 24นะคะ not 23เมื่อคืนปั่นแฟนอาร์ตถ้าศาสดาอย่าลืมไปดูได้เดี๋ยวจะไปนั่งดูแฟนอาร์ตวันนี้จะไปนั่งดูแฟนอาร์ตให้ได้เก็บโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวครูว่าใช่ไหมคือมี2อย่างเว้ยเก็บโทรศัพท์ให้ดีกับยื่นโทรศัพท์ให้ครูดู พีคทั้งคู่ปิ้งแล้วทานsquid with butter จริงๆแล้ว squid กับน้ำมันมะพร้าวก็ดีเหมือนกันนะทีมปาร์ตี้ริมสระในป่าหิมพานต์โอ้โหสุดยอดจริงๆเป็นกินรีริมสระนะคะAny reasons why yesterday is a HØRI day? I'm not sure. I did not actually see by myself in the Discord, but someone sent me the screenshot and everybody turned to HØRI in a different color. So it's like a HØRI RGB. I'm not even sure like which one is HØRI, but yeah, I was sitting there. I'm not sure which one is me. ผมว่าพี่เซกินพิซซ่าสับปะรดน่ารักด้วยแล้วคือแบบคุณคำซีก็คือแบบใช้อีโมจิเป็นสับปะรดกับพิซซ่าในชื่อ Twitter เห็นแล้วก็แบบโอ้ไม่น่ากดสุดๆไปเลย Holiday or holiday oh so not holiday but holiday nice I like the name of it ดีที่สมัครพรีเมียมไว้ปิดจอไปก็ฟังเสียงได้อยู่ว้าว nice broke
ปาร์ตี้ริมสระใจคอไม่ดีเลยจริงใจคอไม่ดีเลย Holy bot is best Holy bot which one is Holy bot isn't me พี่ภูมิใจในผมแน่ผมไม่โดดเรียนแต่นั่งดูจอพี่หน้าห้องครูหน้าห้องครูก็อยู่ข้างๆว้าวสวัสดีคุณครูนะคะยินดีที่เรารู้จักคุณครูนะเราเป็นโฮลี่ตัวปลอมนะคุณครูเคยดู VTuber ไหมคะต้องไปแล้วนะครับขอโทษด้วยที่ไม่ได้อยู่จนจบไลฟ์ไม่เป็นไรนะคะดูย้อนหลังได้เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง11 โมงก็จะปิดไลฟ์แล้วนะคะขอบคุณสำหรับวันนี้มากๆสำหรับทุกคนเลยแจ้งดับซูเปอร์ซัพพอร์ตยังไงเหรอคุณเข้าไปที่ Discord นะคะ Discord ข้างบนซ้ายมันจะมีห้องสำหรับการแจ้งซูเปอร์ซัพพอร์เตอร์อยู่ก็สามารถกดไปที่ Member แล้วก็กดสกรีนช็อตว่าตัวเองเป็นขั้นไหนแล้วก็แปะไว้ที่นั้นได้เลยครับเดี๋ยวบ็อกคุงจัดการให้ฮอลวีเดย์นึกถึงมีมสไปเดอร์แมนที่ชี้ใส่กัน คือถ้ามันเป็นมีมสไปเดอร์แมนที่แบบมันชี้ใส่กันก็นั่นเลยก็คือเป็นเหมือนแบบโฮลี่เป็น10 คนยืนชี้หน้ากันเองนั่งดูหน้าห้องปกครองครับสวัสดีคุณครูห้องปกครองนะคะ the one on the announcement channel yeah the one on the announcement channel they're gonna be the name say a member like an member or you can click on it and it's gonna be the screenshot of a membership and you can ask for the support role โอ้ยเซนเซยื่นโทรศัพท์ให้ครูนักศึกษานักศึกษาดูครูบอกดูอะไรนะดูรู้จักแต่เพนกูอ้าวอาจารย์รู้จักเพนกูด้วยสวัสดีครับเป็นพี่ของเพนกูเองนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีของน้องๆนี่ผมใส่หูฟังอยู่ครูไม่ได้ยินไม่เป็นไรเราจะสื่อจิตสื่อใจถึงคุณครูข้างๆเองแอบดูตอนทำงานครับไม่ได้ดิแอบดูตอนทำงานไม่ได้ดิคุณนอนี่มันต้องแบบไม่แอบต้องดูแบบทงๆเลยก็ไม่ใช่แล้วผมเข้า Discord ไปแต่ไม่รู้จะทำอะไรก็เข้าไปนั่งชิวๆกันก็ได้เดี๋ยวนานๆทีเราก็แวะเข้าไปเหมือนกันเพิ่งดูได้ไม่นานก็เผลอติดใจกด Member แล้วตอนดูย้อนหลังไปซะแล้วว้าวยินดีต้อนรับคุณดิวนะคะยินดีต้อนรับคุณดิวโฮชิมาชินะคะเข้าสู่บ้านน้อยในป่าใหญ่นะคะยินดีที่ได้รู้จักนะคะผมขอตัวก่อนนะครับกาแฟทำพิษนั่นไงนี่คือที่บอกเลยว่า if you drink a lot of coffee or you drink coffee and it gets like trigger at your body you have to go to toilet don't give a fuck นะคะสู้ๆบายบายสู้ๆนะคุณเดกระตังบอกว่าไปบอกแม่มารีว่าถ้าไม่อยากให้คุณฮอลลี่นอกใจก็ให้คุณฮอลลี่กินพิซซ่าหน้าสับปะรดจิบจ้อยน่ะก็แค่กินพิซซ่าหน้าสับปะรดเองแล้วก็ไปทองหล่อต่อจำไว้นะพี่อย่าเหิมเกิมกับแม่มารี เมื่อคืนอยากให้ฮอลลี่สั่งเอาเพนกูไปเก็บมากปั่นป่วนหน้ายีแก้มจริงๆได้ยกแบกไปเก็บเลยพี่เซสาวที่ผมชวนเขาไปกับคนอื่นแล้วผมคงต้องไปคนเดียวเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะบ้าวันหลังจะทำอะไรรีบทวนไม่ได้เลยรีบทวนซะคุณครูผมกำลังคิดที่จะทำ VTuber สอนออนไลน์เฮ้ยเท่ว่ะเป็น VTuber แบบเป็นอาจารย์เป็นโมเดลอาจารย์แล้วก็แบบนักเรียนฟังครูนะคะทางนี้เราก็จะมาติวสอบแกดแพดกันนะคะทุกคนเท่อะดีจังเลยอะเราก็มีไลฟ์อยากทำกันบ้านอยู่เหมือนกันนะเราว่าจะทำไลฟ์ทำกันบ้านทุกคนขอ How to ทำงานไปนั่งดูวีไปด้วยครับอย่าทำเลยนะคะทำงานก่อนนะคะแล้วค่อยมาดูย้อนหลังนะครับทำงานไปต้องแอบดูไปด้วยไม่แอบนะมี2 อย่างคือทำไปเลยไม่ก็หยิบขึ้นมาดูท่องๆเลยนะครับเปิดลำโพงด้วยเปิดลำโพงออกสปีกเกอร์ไปเลยผมผู้ไม่มีตังสมัครเมมเพราะอยากเอาตังไปซื้อเกมข้าวหน้าพี่ไปแล้วไม่เป็นไรเลยคุณจริงๆรักทุกคนเหมือนเดิมรักทุกคนเหมือนกันทุกคนเลยจริงคือเมมเบอร์มันก็เป็นการซัพพอร์ตอย่างหนึ่งแล้วก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ซัพพอร์ตเราด้วยแล้วก็ไม่มีเมมก็ไม่เป็นไรคุณจริงๆมันใช้อันนั้นแทนบุกเก็ตเห็นขนมปังฝรั่งเศสปะคือถ้าไม่มีแท่งโฮลี่ก็ใช้แท่งขนมปังฝรั่งเศสดูวีให้จบก่อนค่อยทำงานบ้าน่ะซิมทิเตอร์ใช่ซิมทิเตอร์นี่ก็เรียนเปิดครึ่งจอดูพี่เซบ้านะแชร์จอเลยแชร์จอเข้าซูมไปเลยสวัสดีทุกคนที่อยู่ในซูมนะคะควรทำยังไงกับคนที่โทรหาไม่รับมาครึ่งปีดีครับคือหมายถึงคุณโทรหาเขาแล้วไม่รับมาครึ่งปี1เลยเขาเปลี่ยนมือถือ2เลยเขาเปลี่ยนมือถือ3เลยเขาเปลี่ยนเบอร์4เลยเขามือถือกับเบอร์โดนขโมยแล้วเปิดเบอร์ใหม่อันนี้โพสิทีฟสุดๆพี่โฮลี่ครับอยากเห็นพี่โฮลี่ยืดคืออะไรทำยังไงทำได้ด้วยเหรอแล้วมันยืดได้ด้วยเหรอไม่เอาดิน่ากลัวจริงๆเปิดฟังอย่างเดียวตอนกำลังจะทำงานก็ดีเหมือนกันนะเหมือนฟังพอดแคสต์ โอ้ยเตโต สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็เข้ามาสู่กับ Holy Podcast นะคะวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องอะไรยังไม่แน่ใจนะเพราะว่าเล่าไปหลายเรื่องมากเลยตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:50 นาทีแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กินข้าวหรือยังไม่ได้สั่งข้าวก็เตรียมตัวสั่งข้าวกันให้นะคะเพราะว่าการสั่งข้าวตอนเที่ยงมันจะทำให้ต้องรอคิวนานแล้วก็จะหิวเกินไปนะคะ
ปรดหิวกันอย่างพอดีแล้วก็ใครมีขนมปังฝรั่งเศสก็ใช้แทนแท่งไฟได้นะคะเพราะว่าบางทีเมมเบอร์หลายคนก็ไม่ได้ใช้อิโมจิเหมือนกันนะคะเมมเบอร์ของเราใช้ขนมปังฝรั่งเศสค่ะบางคนก็ใช้ยันไฟฉายก็มีนะคะ Yes, I have to go now. Looking forward to your next stream, and I have a good day, Miss HØRI นะคะ Have a good day นะคะคุณ Salicius นะคะมั่นใจว่าอ่านว่า Salicius แน่นอนคุณ Salicius have a good day นะคะ Thank you for today, and I see you next time นะคะ Hope you enjoy my stream and my channel and my people. Yeah. ผมไปแล้วได้ครับปรับที่นั่งแล้วเตะใต้โต๊ะหรอใช่เมื่อกี้เราหันไปแล้วไปเตะใต้โต๊ะอย่าลืมกินข้าวให้สดชื่นนะคะกินข้าวให้สดชื่นอยู่ดีๆก็นึกถึงตอนโดนบล็อกเศร้าว่าทำไมชีวิตเรามันเหงาอย่างนี้หายากเนาะคนที่ใช่มันเศร้าทำไมต้องโหดร้ายกับหัวใจเราขนาดนี้คือการบล็อกกันมันก็อย่างที่เคยพูดแหละการบล็อกกันมันไม่ใช่ว่ามันจบไม่ดีจบไม่สวยหรืออะไรเขาอาจจะทำใจไม่ได้ก็ได้เพราะว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของความรักกับความสัมพันธ์คนเรามักจะเห็นแก่ตัวในความสัมพันธ์เว้ยสังเกตไหมทุกคนจะพยายามชนะในความสัมพันธ์1 ครั้งเว้ยไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะกันการเถียงกันการอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเอาตัวเองเป็นหลักฉะนั้นการที่ผู้หญิงงี่เง่าก็คือผู้หญิงก็คือแค่ต้องการความใส่ใจหรือแค่ต้องการให้เขาเข้าใจในจุดนั้นซึ่งผู้หญิงคนนั้นอาจจะลืมไปว่าผู้หญิงคนนั้นก็กำลังไม่ได้เข้าใจเราและการที่เราไม่สนใจเขาที่เพียงพอหรือว่าการที่เรากำลังดุเขาหรือแบบไปว่าเขาก็เพราะว่าเราอยากให้เขาเข้าใจเราเช่นกันฉะนั้นต่างคนต่างอยากให้อีกฝั่งหนึ่งเข้าใจโดยลืมนึกไปว่าเราก็ไม่ได้กำลังเข้าใจอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแหละคือเมื่อมันเป็นความสัมพันธ์ของคน2 คนที่ไม่ใช่ครอบครัวกันแบบสายเลือดมันจะเป็นอะไรที่ว่าต่างคนต่างเห็นแก่ตัวตรงเนี้ยอยากให้เขาอยู่กับเราอยากให้เขารักเราบางทีมันก็เกิดการเป็น toxic relationship ที่มันเกิดการฝืนขึ้นว่ามันไม่ได้เวิร์กแล้วแต่คือเรายังอยากให้เขาอยู่กับเราคือความรักมันมีเส้นบางๆกันอยู่นะเว้ยว่าเรารักเขาเราอยากทำให้เขามีความสุขหรือเพราะเรารักเขาเพราะว่าการที่เขาอยู่กับเรามันทำให้เรามีความสุขมันต่างกันนะเว้ยการที่แบบอยากให้ตัวเองมีความสุขกับอยากให้เขามีความสุขฉะนั้นตรงเนี้ยคือถ้ามันการที่เขาบล็อกเราไปอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้นึกก็ได้ว่าแบบเราจะรู้สึกยังไงแต่ตอนนั้นมันคือวิธีการจัดการอารมณ์ความรู้สึกและตัวเองได้ดีที่สุดสำหรับเขาเว้ยเพราะว่าเขาอาจจะเจ็บในการเห็นเรารู้สึกถึงแบบ flashback เห็นความทรงจำเก่าๆเห็นนู่นนี่นั่นทำให้เขารู้สึกแย่การบล็อกให้หายไปเลยมันอาจจะทำให้เขาหนีอะไรพวกนี้ได้โดยที่เขาลืมนึกว่าคือเราก็รู้สึกไม่ดีเลยนะเว้ยกับการบล็อกเพราะว่าการแก้ปัญหาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเว้ยอย่าใช่ครบแล้วครับอะไรนะใช่ครบแล้วใช่อีโมจิครบแล้วใช่ไหมถ้าพี่เซมาแล้วสัก4-5 ปีผมคงนั่งดูพี่เซในห้องปกครองผมชอบไปนั่งเล่นเกมในนั้นได้เหรอห้องปกครองมีไปเล่นเกมเหรอแอร์เย็นไหม When is the next gameplay stream? Today I'm gonna play the couple games with Molly's channel, the Molly channel, the girl with the pink hair. You can see in the description. And tomorrow I'm gonna have let me see my schedule actually. Okay, my next stream is actually today at 8 o'clock GMT +7 at Vanila Molly channel, and the next one is tomorrow also with Vanila Molly channel at 10:30 in the night GMT +7, and my solo channel, my solo live streaming on Saturday is in my channel around 9 o'clock in the night GMT +7. It's a HØRI touring. You can check out my schedule in the community, also on Twitter, on Facebook fan page, and also the whole YouTube community. I thought that was a talk stream. No, it's not a talk stream. It's a game called Heaven. Haven? How do you pronounce it? Haven. But it's gonna. I'm sorry about that, but it's 99% it's gonna be in Thai. Yeah, because it's not on my channel. It's in her channel, but I can't really speak English in her channel because her viewer is not. Yeah, so I respect. Yeah, respect that. ทุกคนกำลังคุยเรื่องอะไรกันพี่โฮลีครับพี่โฮลีกับเพนกูเป็นพี่น้องคนละสายเลือดสินะเพราะฉะนั้นผิดผีจีบสาวไว้ใจโฮลีได้ผิดผีตอนนี้กำลังมุ่งมั่นในคุณชะจังอยู่นะสอบเสร็จแล้ว3 วิชาต่อไปตอนบ่ายได้คุณพักกลางวันกินข้าวให้เรียบร้อยสมองปลอดโปร่งแล้วก็ไปสอบต่ออย่ากินเครื่องดื่มชูกำลังก่อนสอบนะเพราะว่ามันจะดึง energy ให้เราคึกคักแค่แบบประมาณ15 นาทีแรกหลังจากนั้นคุณจะห่อเหี่ยวเว้ยอย่ากินพวกอะไรพวกนี้ตอนก่อนสอบใครจะขายไตนะขายไตกันดีกว่า
เราไม่ได้พลาดโดเนทใครจะมาเราอ่านทุกอันเนาะก็เดี๋ยวสัก11 โมงก็จะปิดแล้วทุกคนอีก5 นาทีทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์บ้าเหรอก็อรุณสวัสดิ์กันให้เรียบร้อยคุยกันให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยววันนี้เจอกันที่ไลฟ์ของแม่มารีตอน2 ทุ่มตรงกับเกมฮาวเว่นนะเป็นเกมคู่รักที่น่าจะกระตี้ที่สุดเลยเสียอาการแน่นอนทำยังไงดี ผมจีบสาวไม่เป็นอ่ะพี่เซสอนหน่อยได้ไหมเราอาจจะไปนั่งกินข้าวด้วยกันแล้วคุยเรื่องนี้ได้นะพรุ่งนี้ว่างไหม นัดกันอย่างนี้เลยเหรอนัดกันง่ายบ้าเลย wrong ghost ผิดผีอย่าผิดผีขายไตให้พี่ไม่ขายไตให้เรานะคะเราเอาไตสดๆนะคะไม่ต้องขายมานะคะเขาไว้ ghost ถูกผีนะคะถูกผีคือถูกผีมันฟังดูแปลกๆนะ ตาขอเที่ยงครับผมยังไม่ได้ดูเลยขอเที่ยงอะไรนะเที่ยงอะไรคือวันนี้ตอน2 ทุ่มมีคอลแลบตอน2 ทุ่มไปดูหนังแล้วรุ่นพี่บายนะคะบายดูหนังให้สนุกดูเผื่อด้วยพี่เซเคยไปกินข้าวกับพ่อแม่แฟนเลย มันไม่มีจะไปกินได้ยังไงเรามันไม่มีให้ไปกินบ้าเอ้ยพี่เป็นป๊อปใช่ไหมป๊อปคือยังไงอ๋อปอบไม่ใช่ป๊อปเป็นป๊อปใช่นึกว่าแบบป๊อปแบบปอบเลย จีบพี่เซแล้วใครจีบพี่เซสวัสดีทุกคน PS5 ยังไงไม่เอา PS5 มันธรรมดาเกินไป PS5 หาซื้อที่ไหนก็ได้สั่งที่ไหนก็ได้แต่ไตนะไตมันมีความแบบยูนิคในแต่ละคนนะเอาไตผมไปเลยครับขอแลกกับผู้ใกล้ๆใหม่ ขอไตหน่อยค่ะยังไงก็ส่งไตมาได้ที่ปน.บ้านเดสตี้นะคะส่งไว้หน้าบ้านแล้วก็อย่าลืมห่อถุงพลาสติกให้ดีด้วยนะคะอะไรนะคุณคำซีจะโดนต่อยกูรักกับเพนกุเป็นญาติกันสินะผมเขาจุดฟ้าน่ารักใช่ไหมเขาอาจจะเป็นญาติห่างๆกันก็ได้ตอนแรกก็เห็นแล้วก็รู้สึกแบบว้าวกูรักน่ารักจังแต่หันมามองเพนกุแล้วแบบผิดผีนึกว่าไลฟ์จบแล้วเกือบกลับไปนอนต่อแล้วจ้าไปนอนจ้าคุณไปนอนจ้าง่วงก็นอนพักผ่อนเดี๋ยวมาหาให้สัก10 ไตคือคุณจะไปควักไตคนอื่นจะไปควักไตคนอื่นมาเหรอคุณกิติพัฒน์สวัสดีนะคะจุดด้วยอยากจุดเป็นเพื่อนเราเป็นคนที่ถ้าไม่รู้จะตอบยังไงเราจะตุดไปไว้แล้วแบบ what โอเคครับเอาไตผมไปได้เลย ไตของเธอขอฉันนะ งั้นขออนุญาตรับไตไปนะคะทำไมเวลาพูดใกล้ไมค์ทำไมต้องสะใจด้วยไม่เข้าใจเลย I don't mind if it's mostly Thai. I will still watch the stream. Whoa, I appreciate it. This game is actually really interesting. The game is in English. I'm gonna be translating it in Thai. And yeah, you can check on the Vanila Molly channel in my description. It's a woman with a pink hair and blue eyes, and it's gonna be 8 o'clock in the night of Thailand. ขณะผมอยู่ในร่มยังรู้สึกร้อนเลยย่าจริงวันนี้ร้อนจริงพี่เซเป็นกูอยากได้ไตไม่สะสมค่ะสะสมเป็นคอลเลกเตอร์นะคะเอาวิญญาณผมไปเลยว้าวได้ทั้งไตทั้งวิญญาณเลยก็อย่าลืม so if you want to make any deal with me you give me the kidney together with your soul โอเคนะคะเอาไปเลยท่านไปบันไซบายคุณเทมนะคะคุณบันไซแปลว่าอะไรนะ Yep I already subscribed to her and the other one too Thank you for the subscribe and all the support How to คุยกับหมอให้เหมือนคุยกับเพื่อนก็ make friend กับหมอซะโย่หมอสวัสดีนะคะคุณหมอนอนไม่หลับครับพักผ่อนนะคะพยายามนอนพักผ่อนนอนไม่หลับจริงๆก็หลับตาเฉยให้ร่างกายได้พักผ่อนก็โอเคดวงใจเราเอาไปเลยไม่เคยยอมให้ใคร So can I have your heart Can I have your heart together with your kidney and your soul เอาทั้งไตทั้งวิญญาณนี่คือยมทูตในร่างมนุษย์ใช่ไหมใช่เป็น HØRI นะคะ HØRI Reaperทำไมช่องแชทชอบให้พูดใกล้ใหม่กันจังนั่นน่ะสิแต่จริงๆมันพูดง่ายนะเพราะว่ามันไม่ต้องใช้แรงเยอะก็นั่งกระซิบแบบค่อยๆพูดค่อยๆจ่าแล้วก็แบบพูดไปเรื่อยๆจริงๆการพูดใกล้ไมค์นี่เป็นการไลฟ์สตรีมที่ไม่เหนื่อยเลยเพราะว่าค่อยๆกระซิบเบาๆแล้วก็ใกล้ๆไมค์ก็ไม่ต้องแบบออกห่างจากไมค์มาแล้วก็ไม่ต้องตะเบงไม่ต้องพูดดังมากเดี๋ยวคนข้างบ้านได้ยินจริงๆเราไม่มีคนข้างบ้านนะทุกคนอาจจะแบบทำไมดึกๆแล้วอีนี่ยังแหกปากได้อยู่เราไม่มีคนข้างบ้านนะผมขายไตไม่ได้ต้องเก็บไว้ให้พี่เซคนละข้างแบ่งกันอย่าใกล้ไมค์บ่อยเดี๋ยวใจระเบิดตุ้มตามนะใจระเบิดไม่เป็นไรนะแต่ว่าอย่าไตระเบิดก็พอตอนที่ผมไปวัดแล้วนั่งอยู่ในวัดร้อนทั้งตัวเลยผมเป็นคนบาปจริงๆคนเขาชอบบอกว่าอะไรนะถ้าเข้าวัดเราจะรู้สึกร้อนตัวใช่ไหมอันนี้คือบอกเพนกูว่าเราไม่เคยเข้าวัดกันเลยนะเราไปเข้าวัดกันไหมคือสิ่งที่เพนกูพูดคือไม่ใช่เราละลายนะเพนกูบอกว่าอย่าเลยพี่อย่าวัดเดี๋ยววัดละลายคืออันนั้นคือบาปหนามากเลยเป็นประโยคคำถามหรือเปล่าครับใกล้ไหมนั่นน่ะสิใกล้ไหมแล้วละลายดูดวิญญาณซะเลยดูดแบบ สูบเข้าไปนะดูดฟึด
ชั้นไปสองคืออะไรนะ SMR Steven I don't know should I do the ASMR I don't actually fully know how to do it though so if you want it I could do it สวัสดีครับสวัสดีคุณนากุมินะคะบันไซประมาณว่าสรรเสริญหรือจงเจริญครับเฮ้ยเท่บันไซI could listen to Thai I could listen to Thai ladies speak forever so reminds me if my best ever holiday hope return soon nice to meet you นะคะคุณ GK nice to meet you Mr. or Miss GK welcome to my channel and yeah I'm a Thai lady you talking about isn't me and I do some live streaming in English so if you do not understand Thai so welcome to my English live stream too and also in Thai live stream of my channel you could also type English I would answer it anyway so welcome and thank you for the supportเอาวิญญาณผมได้แต่ร่างกายขอเหลือไว้นั่งดูพิเศษต่อใช้จิตวิญญาณนั่งดูนี่ไงผมจะไปซื้อไตหมูมาให้พี่แซมไม่เอาดิหมูอะไรไม่ได้นี่มันการหลอกกันสวัสดีครับนะคะสวัสดีครับนะคะ okay this is one thing about Thailand I think you already know it's like the girl saying in the politely way when you say something you have to say ka in the end but if as a boy you have to say krap in the end but actually no one say krap like with the everybody just say krap we have a really weird pronunciation I speak a little bit hard to understand when speaking fast okay I'm gonna try to speak slowly are you Thai actually where are you from เดี๋ยวหาใต้ไปแจกในดิสผมกะดึกก็ต้องทำไลฟ์ช่วงดึกก็ต้องนอนดูไลฟ์ก็ไม่ดูไม่ทันก็ต้องดูย้อนหลังเอาชีวิตของผมหมดเลยเป็น VTube ไลฟ์โอคล็อกนะคะอาริกาโตเน่5 โมงเช้าเรานั่งรถแล้วสะบัดว่าแม่งร้อนตูดโอ้จริงร้อนคิดแล้วร้อนจริงเข้าใจครับlet's yeah in Thai no one actually pronounce the raw like R no one pronounce it ข้างหลักพิเศษ I have been to Thailand 15 times wow that is a lot I know someone like I'm the one I also travel a lot myself and every time when I sit on the plane and people was like oh are you from Thailand are you like based in Thailand are you like going to Thailand I was like yeah and a lot of people was like oh I went to Thailand for like 10 times I was like oh you must be really in love with Thailand and I semi-retired this year, waiting for the COVID travel to be easier. Oh, so you're like retired? Oh, really nice to meet you. Yeah, COVID is getting a little bit intense in Taiwan right now. Before we really like have a really like softened COVID, we didn't have like a big serious situation, but right now it's really getting more intense. So I would suggest you to wait a little bit longer because it's not in Thailand that you're gonna get some COVID, but you're gonna get infected mostly in the airport because you wouldn't know like who you met or you walking past anyone, or maybe you were like sitting on the plane with someone with a COVID situation. So the airport, I think that is the most dangerous place right now. Keep yourself out of the airport. My first trip was September 2004. Wow, that is really long time ago. I'm wondering where are you from though? Where are you from, Mr. JAGK? จริงๆนึกแล้วรู้สึกผิดที่เมื่อคืนผมแกล้งพี่เซบ้าไม่มีใครแกล้งเราเลยอ่านออกเสียงเองรู้สึกแบบว่า oh wow 16 years ago how was it with your first impression yeah someone asked you like how was it like 16 years ago like what is your first impression of Thailand and do you actually think it's like getting changes or like different right now it's of course it's changed something but is it the same feeling for now back then there were actually low season when I as not busy so you weren't really busy. High season was fun, nice weather, but low season was good if you had a pool. Yeah, low season is like it's not gonna be the really touristic event, but then less people to travel, everything gonna be a lower cost, and you don't have to like fighting for like some places because if you go to the Thailand in a really high season, it's gonna be really busy, it's gonna be chaotic and it wouldn't be that nice. I love the high season because everything is setting up for the traveling, but not the amount of the tourists. Yeah. I'm from USA. Oh, I love USA. Say hi from Thailand to USA. Nice to meet you and welcome to my channel. ฟังออกแต่แปลให้คนอื่นไม่เป็นเห็นไหมดูไว้พี่เซบอกว่าไม่มีใครแกล้งผมไม่ผิด Wow 2004 I'm just born that year Oh you just born that year so you're like 16 years old
ค่ะพี่เซรอบหน้าก่อนจะออกจากนี้บอกสัก1 นาทีได้มาตั้งตัวไม่ทันไม่ได้นะคะมันการออกจากนี้เป็นอะไรที่แบบปุ้มปั้ม I would love to travel to USA do you know Fullerton like Fullerton University I would before I would love to go to Fullerton University I love it and yeah I love California it's like they say California is like a Thailand weather the weather is like dry and hot and also like a Long Beach Jesus I just love USA someone say Mr. Alfaros say I was born in 2005 so you were in Thailand even before my birth wow that is a long time ago well I already born but I wouldn't tell you like which year I was born but I already in this world I was 47 in 2004 I wish I have gone many years before so you say you just retired so you're like around 60 years old oh my god you must be full of experiences oh my god it's gonna be nice to share some experience together make hamburger country yeah there was like it's like a small joke with a VR chat if you know a VR chat like a virtual chat on Steam there was like a Japanese girl who say American is the making burger country and that was really cute there was no offensive but it's no offensive she's just really cute and her grammar was a little bit broken so it's turned to like American making burger country and it's super adorable the Thai people are amazing. Yeah, Thai people are really nice. We are kind of like a gentle and then do you know we say it's a Siam is the old word to call Thailand because Siam smiling place. So people in Thai smiling. But as a Thai people they actually say like when you are smiling because you don't know what to do next so you just like smile to everyone but no actually we are nice. We are nice people. It's good number on counting years again. Yeah. It's Ko Chang. I know her. Yo, Ko Chang. Yeah, she's really cute, adorable. I love her accent. I love her English. I love her everything. I love her voice. The VR chat, yeah. Okay, I grew up calling it Sia. Oh my god, that is really old. I mean, that is really ancient. I'm not saying that you are old, but that is a really old name and not a lot of foreigners know that Thailand was called as Siam. I appreciate that. I appreciate that. Okay, Mr. Mozart say I was born in 2000. Hmm. ไปนอนก่อนนะครับได้เลยครับฝันดีนะครับพักผ่อนเยอะๆนะครับ Oh I love to meet new people here I appreciate it but really nice to meet you ผมมีความฝันหนึ่งนะถ้าโลกมันเป็นวันล่มสลายแบบในหนังทุกคนตีกันหมดผมจะใส่ชุดแบทแมนออกไปช่วยคนว้าวแล้วก็ส่องแบบไฟฉายขึ้นฟ้าแบบ I am Batman Our world globe in the elementary school have a Siam on it. Oh, so you're actually studying about Thailand? Do you believe that there was like a time that I spent in the Netherlands? I was spending some time of my life in Holland and I was like having some high school there and when people ask like where I'm from, I said I'm from Thailand and people was like Taiwan? I was like Thailand. It was like Taiwan. I was like, no, it's not the same. Taiwan is not Thailand. It's Taiwan and Thailand, and they don't know Thailand. Some people, like some group of people, didn't even know like the Thailand country is exit. They were like, where is it? Where in the world is it? I was like, oh my god. It's really realistic. So I think it's gonna be like a little bit more growing up people who know Thailand, or like adult, but like teenager wouldn't know Thailand country. Go to Thailand as soon as you can and you can as often as you can. Yeah, it's a nice place to traveling. People are kind, people are nice, but not right now because of the COVID situation. It's not really a nice place to travel right now. And also, I love a beach. I love a Thai beach. What is your favorite place in Thailand though? Wow. Don't call him a grandpa, but yeah, he's a cute grandpa. I was born in 2000 and what? Oh, Kun Phantom, Mr. Phantom said I was born in 2006, so you must be 15, yeah? Yeah, it's a 15 years old. Daily food massage. Oh my god, yes, food massage. I love traditional massage in Thailand. ชมรมคนนอน 11 โมง เฮ้ย จะไปนอนกันตอน 11 โมง คือไม่ได้นอนเมื่อคืนเหรอ? For 24 hours a day. Yeah, that is one thing in Thailand. If you were, I'm not sure about America, but if you were in Europe, the shop also like the supermarket, the shop and everything have a time to close and open. So if the shop closed at 5 o'clock and after 5 o'clock, you have no shop. You have no food. And I used to work in Hard Rock Cafe. I was finished my work at 1 a.m. and the shop was already all closed. So there's no food at 1 a.m. Especially like 2 a.m. maximum. There's no shop at all.
Even the 7-Eleven are fun to shop in. Yeah, people love to go to 7. I don't know why. But this is also a 7-Eleven in USA. May you speak Thai? I think he knows some Thai though. Yes, many people in the USA do know the world really well. Do not know the world really well and have no idea what Taiwan or Thailand is. Yeah. พี่เซพระจันทร์เมื่อคืนก็สวยดีนะครับ พระจันทร์สวยทุกคืนเลยค่ะแล้วก็สวยมานานแล้วด้วยนะคะ What looks like you did not know what most of the people hated her cause she doesn't know the phrase of stuff so her live stream in Twitch got low but now it's okay she getting more love now. So she is a streamer in Twitch. She's on Twitch. I thought she was like some VR player, like this is a usual player. I did not know she's a streamer. Okay, Mr. GK said I speak Thai pretty well, not always completely the sentence, but that is good. I would love to hear your accent though. And also like can you write Thai actually? The grammar in Thai is actually really easy, but like the way you pronounce it, you have to cut all the accent because we don't really pronounce all the accent. Like also in English with the Thai accent, we don't put any word like we don't put R, we don't put B, we don't put like L. We just cut some letter out. Wow, that's cool. I love Karon Beach. Garon ที่ไหนนะ Garon ทุกคน Garon คือที่ไหนนะ in Phuket ที่ Phuket is actually a really touristic place but it's nice. The city is nice, the beach is nice, the sea is nice, people is nice, but it's a little bit overrated because it's turning to the touristic place. Nice for swimming. Yeah, loving swimming there. The South Sea from Thailand is nice for swimming. มีชื่อกลุ่มแฟนคลับไหมคะจริงๆแล้วนะเว้ยมีคนตั้งกลุ่มแฟนคลับ Destiny Project อยู่ใน Facebook แล้วก็มีของเราเป็นลัทธิด้วยแล้วก็ไม่เข้าใจว่ามันมาได้ยังไงแล้วก็จริงๆชื่อแฟนคลับเราก็มีก็คือไลฟ์ซอนแต่คือเราไม่อยากใช้เราไม่ได้อยากใช้ว่าแบบเฮ้ยสวัสดีทุกคนพวกคุณคือแฟนคลับเราไม่ใช่เราอยากได้แบบเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนั่งคุยกันอย่างนี้มากกว่าก็เลยเรียกไม่ได้ใช้ชื่อนั้นเลยนะเอามาตั้งเป็นชื่อขั้นของเมมเบอร์แทนไปหาร้านนั่งดื่มเบียร์ก่อนนะครับเดี๋ยวกินกันตั้งแต่กลางวันแสกๆเลยเหรอI'm glad that you can speak Thai only a little bit. It's good that Thai is hard on its own. Phuket is the best beach in Thai. Yeah, is that so? Phuket is the really best beach in Thai? Because for me, it's like all the South beach is really nice. ผมคนนึงแหละที่ยังนั่งอยู่ โอ้โหยังไม่นอนกันเนี่ย Cool English cool enough Thai language are hard though. Yeah, Thai language is a little bit hard to pronounce, but to actually put on the grammar is not difficult. How long you have lived in Thailand? From what I heard from him, he did not live in Thailand, but he traveled to Thailand many times since 2004 until now. He have been to Thailand for like 15 times. Okay, Mr. GK say, my first trip I bought a translate book. Oh, nice. 3 things ask เท่าไหร่ Oh, ask เท่าไหร่ is mean how much is it, which mean how much exactly เท่าไหร่ When I practices with how to count 1 2 3 4 then ห้องน้ำอยู่ที่ไหน Wow, that is useful. Where is the toilet? See, that is a really useful word. ห้องน้ำอยู่ที่ไหน Where is the toilet? Yeah. อย่าใกล้มายิงไปเลยเกี่ยวกับนั้นเกินคุณสี If you ask me, I'm Thai but still have a problem with language. Yeah, a lot of Thai people, I would say more than half of Thai people here in this country did not use the Thai correctly. Even me myself, I did not use Thai correctly. Maybe because I did not fully live here, but also from what I see from the people who actually native and fully living here, they did not really use Thai correctly. Like they still use some slang and some word that they did not know how to write it. Like myself, I did not know how to write some word. I still use some slang word. มาร้อนจนไม่รู้จะทำไงจริงร้อนจังเลย I like English more. Let me know. I love English, but yeah. But we still have to speak Thai because we from Thai, we native Thai, and we have to know Thai really well because to use some slang word, you should know how to use this correctly before you use the slang word. But some people did not know how to use this correctly, even me. Mr. GK say, reading and writing Thai, I tired, but I bought a book, studying a bit. I am engineering, but it's so hard. It's hard. If you ask me, I used to teach Thai. I was like some kind of like a part of like a teacher who teach some Thai for the kids that born from the half Thai, half foreigner.
So I was trying to teach Thai to those kind of kids, and it's nice to teach them from like กอไก่ถึงฮอนอคุก and it's a little bit difficult because first of all they are really young, some of them even not be able to write yet, but then to teach like the color, the number, how you speak in the simple language, like simple sentence like กินข้าวหรือยัง did you eat yet, or what color do you like ชอบสีอะไร this kind of thing. It's really difficult. It's really nice, complicated, difficult, but really fun. And then they catch up really fast because also maybe they are really young. The younger you are, the easier you learn actually. No offense, but it's work like that. But baga. It's hard because this is confusing. Even Thai people are writing it wrong. Don't worry. Yeah, exactly. เอาจริงมาถ้าผมจะชวนสาวไปดูหนังผมก็แค่ไปดูหนังกันมาเอาได้ก็แค่เดินไปเลยดูหนังกันมาง่ายๆสวยๆ Mr. Morsa say knows only a few common words work just fine. Exactly. If you know some basic word, it works just fine. คุณ Indigo Destiny บอกว่า you're engineer too. I'm engineer studied at the university. Oh, so now the engineer meeting an engineer student. Okay, now you can have a long conversation about engineering. I found it easy to get a Thai lady translate for me. They are really friendly and they will help you if you ask. Exactly. Not only lady, everybody would help you if you ask, because we don't really like normally Thai people doesn't really speak like a native or fluent English. Even me, I'm not native, but we could help a little bit, like if you ask like where is like this shopping mall, and then we're gonna try to help the best. This is how nice Thai people is. They are really kind, and if you ask for the help, mostly they'll help. In Thai though, the water in Phuket is clean on the west coast. Pattaya beach water is not exactly. Pattaya beach is not really clean, especially in Jomtien. It used to be clean, like Bang San, it used to be clean, but right now it's not really clean, especially in the high season and the hot summer. It's really มันร้อนจนใช่วันนี้ร้อนมากเลยทำไมร้อนขนาดนี้เปิดแอร์ไม่เย็นเลย I have stayed many times up to 2 months at a time. Whoa, that is long. Yeah, I saw some like people from Europe ask for the visa to go to Thailand. They also stay like 3 months, straightly 3 months. They're gonna renting some small nice house to stay, and yeah. I can't read Thai though. Oh, you can't read Thai? Really? Read Thai is complicated. Like to write a Thai letter, I heard from like what my students say when I used to teach a Thai language. My student, even not a kid, but like growing up one, like adult and teenager, they say like to write a Thai language is like to draw. It's like to draw, but for us we get used to it, so it's not like a drawing. But for me, like Chinese, Japanese, and Korean is a little bit more complicated because it look all the same. But maybe from the foreigner side, also Thai language letter would look all the same. I really want to be a USA Navy SEAL. Oh my god, that is really cool one. I also would love that, but yeah, it's complicated since you don't have a really like green card. You don't. There was a giveaway green card before. ตอนจะนอนไม่หลับ Hey, I new here. Oh, welcome นะคะคุณสมใจยินดีต้อนรับคุณสมชายสู่ช่องน้อยในป่าใหญ่นะคะ Welcome to the HØRI channel นะคะเป็น Thai streamer นะคะ but I do English streaming sometimes, so welcome to my channel. Feel free to enjoy, and anything you want, just let me know. Feel like home. So you are really familiar with Thailand? Yeah, I think he's really familiar to Thailand. Mr. GK say visa exam for American is so easy, which is why I went to Thailand 30-day no advanced paperwork, and then they can be attend 30-day easy. Exactly. There's like some visa that when the visa is already out, you could just like get out of the border of Thailand, like to go to Burma, or maybe to go to like Cambodia, and then you come back and then you get another visa, and it's gonna be like continuing visa. And yeah, the passport of American, you could mostly go everywhere in the world. กูไม่ใช่คนไทยแล้วไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษดังนั้นถ้า I take buses, domestic flight, bus, and Pattaya is so easy. Wow, actually to get the bus by yourself is really complicated because sometimes I don't even know like the number of the bus. But if you could do that, you are amazing. That is fabulous for the tourists. I would considering you're like part of Thailand right now. จริงร้อนแบบนี้กินไอศครีมก็ไม่หายร้อนไว้ทุกคนโคตรหิวไอติมเลย I speak Greek since my grandparents all come from the Greek, and I used to read and write French even into a college, but Thai script เจ็บมาก
Yeah, it's difficult. I speak some I speak some like Italian and Dutch, but only conversational. I'm not like that advanced in it, but I could just do like some common like normal communication, and it's okay. I do write and read Dutch more than Italian because normally I just only speak, but I could read it, but I can't really write the grammar myself because I don't want to mess this up. But I like how Italy sound. I'm not sure how Greek sound like, but I don't really into the Dutch pronunciation together with the accent. ผม is more polite than อย่าใช้คำว่ากูเลยทุกคนจริงๆคือมันพูดได้แต่ว่าแบบอย่าใช้ในนี้เลยเสียไปดูหนังกันมาป่ะไปดูหนังกันดีกว่า I hope you can read English. I want to learn French but still have a problem with everything. Yeah, French is one of the Europe language that you have a gender, like some different but you have a gender to use a different thingy, like in Italy to see like the easier thing to make an example is like Bella and Bella. It's both beautiful, but Bella is for the man and Bella is for the woman. BGM ฟังเพลินดีขอบคุณครับ How long you have been learning English? Me myself I don't know I don't know I never call about it but yeah I don't know พี่แซมไปกินพิซซ่าหน้าสับปะรดกันไม่ไป I'm still learning English this day though. Yeah, I still don't know all the English. I don't know some word. I still looking for the some translation and sometimes I mess up the grammar. I just like, I get used to it. I don't know exactly how to use English, honestly, but I just get used to it. So I just, GK say one a lady started talking to me in a Jomtien. She saw my big nose and started speaking French to me. She was like from Laos, which makes sense. That's why she knew French. Yeah, because also Lao and Vietnamese people know some French. Even like if you are a little bit like a last gender of Vietnamese, they speak French really well. But this gender of like teenager, they don't really know French. But it's understandable. Bang San not clear but it's already. But do you know like after COVID situation, Bang San is really clear. It's really nice. Really, the water is like crystal clear. I never see that. ทำไมผมหนาวไม่เห็นหนาวเลยโคตรร้อนเลยตอนเนี้ย Thailand spell fan pom what is pom เมื่อคืนแม่บอกแม่มาลีว่าผมจะฝันถึงแม่โดยแม่บอกไปนอนนะคะก็นอนไงก็ไปนอนจะได้ฝันถึงแม่ไงมันขึ้นอยู่กับภูมิภาคPom is a watashi ผม in Thailand is watashi. Also in Thailand we have two what you call like what do you call that really officially like if you want to call I as a man you say pom and if you want to say I as a woman you say chan but no one really say chan in Thailand though but man say pom yeah 11 โมงบอกจะปิดว่ะเพลินนะเนี่ย11 โมงจะครึ่งแล้วเนี่ยโอ้ตายแล้ว Okay, let's say that around like 11:30 or 11:40 so let's say in 10 minutes I'm gonna close this lesson because it's been like 3 hours and yeah so you can go to have like some breakfast or lunch or dinner. I'm not sure like where are you all come from so have a good meal. Let's say like have a good meal. Something like that I guess คุณอุรันนะคะบอกว่าis impolite first person I wrote in Thai but I option is from translator. Yeah, it seemed like he translating something because I don't see like the grammar when he uses it a little bit weird though because I'm not sure but I don't think Google Translate would say that word but it's possible. Maybe he was learning it from some Thai people because when I was in the international school a lot of people were trying to say like to tell other people like how to swear or how to say like those kind of like a certain word in their language. It's a nice knowledge but it's not useful. It's not really useful. I bring just my carry-on bag and no luggage. There are still plenty of a Vanila store all over. Yeah, exactly. In Thailand, if you, I'm also like loving go traveling with a backpack. Like a backpack traveling is really nice, so you don't have to worry about the luggage. It's funnier, it's cooler, and also like you enjoying it because like when you need something, you just have to go to the local store, and that is a really big new experiences. Sorry, I can't speak Thai language in the basic language only. So you're not from Thailand. It's okay, but some language in Thai is kind of not really polite, but you could say something else. But really nice to meet you and welcome to my channel and just feel free, do anything. Just do like you are staying at home. This is like one of your home. Okay, welcome. Greek has some also Italian is easier. Exactly. Italian is one of the most beautiful language in the world. I'm not saying that because I love Italy, but there is a chart that people say Italian is a really nice pronunciation and also accent. Not in English, but Italian itself.
and it's easier to pronounce for Thai people because we also have the ra yeah คนนั้นคนญี่ปุ่นครับพี่เซอ่านไทยไม่ออกไม่เป็นไรตอนแรกอ่านก็แบบงงๆเหมือนกันเพราะว่าการพิมพ์คือเขาพิมพ์แปลกๆก็เลยแบบไม่ได้ถืออะไรไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรจริงๆชิวๆไม่คิดมากดูหนังไม่ง่วงแล้วทุกคนไปนัดก็ไปดูหนังดีไปนัดก็ไปเองแล้วก็มาเล่าให้เราฟังด้วยนะ I'm glad you want to learn Thai yeah Thai is nice language it's a little bit less opportunity because like only Japanese is really a global language that is really go viral and people love Japanese language but when to Thai language it's only Thailand who speak Thai language that's why to know some Thai language is nice, but I wouldn't suggest to be like your second language to use in your life because I think there's like more other language that you could use more often than Thai. But to know Thai is really magnificent and is charming. เหมือนอยู่ในไลฟ์ต่างดาวชอบคำนี้จังเลย I want you HØRI นะคะ I want you too นะคะไปออกเดทกันไหมพี่เซไปทุกคนไปเดทกันดีกว่าArrivederci. Yeah, arrivederci is like when you see someone is not too close to you, like when you see someone and you have to say goodbye because if you're really close when you say goodbye it's like ciao ชีวิตยาโมโดโบก็คือเดี๋ยวเจอกันคราวหน้านะชีวิตยาโมโดมานี่เจอกันวันพรุ่งนี้แต่ when you say arrivederci it's mostly used for the store that you see someone you're not really close and it's a little bit polite because like it's like see you like goodbye see you thank you but it's really polite way because you're not gonna say to your family or your friend arrivederci you're gonna say like ci vediamo see you later something like that I do that now and I am 64 oh my god that's nice 0023 here it says about Ohio on the eastern part oh my god I would love to go to Ohio I would love to have I was planning some trip with my friend to rent a car in USA and go from the Route 66 I want to drive from the east to the west from Route 66 but then the plan was failed because the COVID situation again น่าจะปิดตอนครึ่งแหละจริงแต่เพลินมากเลยนะจริงเหรอ Google Translate แปลเป็นกูได้ด้วยเหรอบ้าเลยซาเบเกินไป walk Fun fact ผม in Thai can also mean hair yeah exactly when you say I in Thai as a man you say ผม but ผม in Thai also mean hair and we write it in the same way next time I'm gonna talk about this Thai language that you have the same word in the same way but it's different meaning we had a r sound too yeah I love it I think it's really charismatic like charismatic what do you call that charmingพี่แซมไม่กลัวตุ๊กแกไม่กลัวไม่ค่อยกลัวสัตว์อะไร sadly the city Dayton Ohio where I now speak working does not have a วัดไทยไม่มีวัดไทยใช่ไหมคะเพราะว่า sometimes for the people here you did not know like also in Europe in America in some different country you have a วัดไทยนะคะที่ต่างประเทศมีวัดไทยเหมือนกันแต่วัดไทยอาจจะไม่ได้เป็นโบสถ์ที่สวยงามบางทีก็อาจจะเป็นแค่บ้านหรือว่าเป็นห้องหรืออพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยที่เขาทำเป็นวัดก็คือมีพระที่บวชอยู่ไม่ว่าจะเป็นพระไทยหรือพระจากต่างชาติอะไรพวกเนี้ยก็คือมีวัดไทยเหมือนกันนะคะไว้จะหาภาพมาให้ดู Thai language is charming I see that why you are charming okay now you making me blushingคุยกับพี่ในไลฟ์หรือในสายดิสมันก็คุยกันแบบธรรมชาติกว่าในทวิตเหมือนไม่รู้จะตอบมันเป็นตัวหนังสือไงมันไม่ได้ยินเสียงไงคุณอิดิโก้บอกว่า any tip for learning French French is really difficult I know someone who learned French and it's difficult I love it I try to learn it but it's too much for me right now my permanent home is in Florida Florida is also so nice you know everywhere is really nice I work in a different job in a different stage so you like traveling around I love going around My name pronounced like a Oran. Like a Oran, Aurora. Oran, like Aurora. That is a really beautiful name. Where are you from? Nice to meet you, คุณ Oran นะคะมูมิโกะ Hi ผมกลับมาแล้วครับยินดีต้อนรับกลับนะคะ Welcome back Don't give a fuck นะคะเป็นไปได้ไงที่มนุษย์ไม่กลัวตุ๊กแกเลยพี่เราจะเรียกตัวเองว่าพี่เนี่ยด้วยความเคยชินจะเรียกตัวเองว่าพี่แล้วทุกคนเรียกว่าพี่เซคือเราไม่ค่อยกลัวสัตว์อะไรนะแต่ยังคิดไม่ออกว่ากลัวอะไรที่แบบเห็นแล้วแบบอิ้วอ้าวแต่แบบไม่ค่อยได้กลัวเห็นแล้วก็เฉยๆแต่ถามว่าจะไปจับไปลูบไปคำมันไหมก็ไม่ยุ่งนะคะ I usually work in the California Los Angeles San Diego nice Wat Thai there I heard there was like a nice Wat Thai there yeah also yeah I'm gonna search for the picture
พักกลางวันสวัสดีทุกคนที่พักกลางวันอยู่นะคะสวัสดีเพื่อนๆของคุณมูมิโกะด้วยนะคะกินข้าวกันให้อร่อยนะคะแม่เราเคยไปเรียนวัดธรรมะในไปเรียนธรรมะในวัดไทยที่เยอรมันย่าเคยไปที่วัดไทยในเยอรมันเหมือนกันโอเคนะดีสวยแล้วก็มีพระเยอรมันที่สวดภาษาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะสันสกฤตได้เก่งมากเลยเรายังสวดไม่ได้เลย สุดยอดไปเลย In the Melbourne, Florida, not the Australia, that is a really nice Wat Thai on a big outdoor plot of land. Oh my god, that is interesting. I would love to see, like, if I could do a trip, I'm gonna do a trip to go to Wat Thai in all around the world. I would love to see, like, how would you have a Wat Thai around the world. I used to sleep in Wat Thai in German. I'm not sure what name is it because it's really long time ago. And I used to get hired to do the graffiti on the wall of the Wat Thai, but I did not have time to go there because at that time I was living in Amsterdam, and to go to do some graffiti, like try traditional graffiti on the wall of Wat Thai is a little bit complicated to just go and come back because it's gonna be like long time. So I would have to sleep in the Wat for like 2 weeks. So I did not accept the deal on that, but it's a little bit like I would love to do that. It's a really nice experience, but I did not do that. It's okay. ชอบเวลาพี่เซ่เสียงหลง เสียงลมเป็นธรรมชาตินะจ๊ะ Excuse me, is HØRI been to Laos? No, I never been to Laos yet. No, maybe I was in Laos when I was really young, but I did not remember. But it's a really nice country. I would love to go to Laos. Wow. ตุ๊กแกอยู่ด้านหลังตุ๊กแกอยู่ด้านหลังก็ช่างมันสิให้มันเกาะต่อไปเคยได้ยินมาที่เขาบอกว่าให้กินน้ำเป็นโอ่งถ้าตุ๊กแกเกาะหลังแล้วมันจะปล่อยอะ โอ้ยเดี๋ยวต้องปิดไลน์นะเนี่ย Okay, I'll give you another 10 minutes and I have to go. I really enjoyed this conversation. I really enjoyed this live streaming and really nice to meet you, but I will have to go really soon and I'm gonna be like, I don't want to be like, oh my god, subscribe to my channel, but next time I would love to have the next conversation with you because I do some English live streaming and you can check in my YouTube community. I put my schedule there, also together in my Twitter. I update my weekly schedule. So really hope to see you next time in my stream too though. This is a really nice conversation I'm having. Mr. GK said I was going to go to bed, but now I'm awake, and now I'm going to make a ham sandwich, a squid and a coke. Make my pumpui bigger. Pumpui! เขาเรียกพุงว่าปุ้มปุ้ยน่ารักจังเลย Who teach you to call your tummy ปุ้มปุ้ย That is really cute. That is adorable. I love it. Oh my god. พี่แซมมีคนที่เพิ่งพักกลางวันแล้วดีใจที่ยังไลฟ์อยู่นะเว้ยเพราะเนี่ยงานเที่ยงครึ่งไปเลยจะบ้าเหรอจะเอาถึงเที่ยงครึ่งจริงๆเหรอยังเกรงใจคนอื่นไปนอนไปพักเถอะมันก็มีคนที่ยังไม่ได้นอนอยู่นะตุ๊กแกควรไม่คนเกิดมาเฮ้ยตุ๊กแกดองอะไรเงี้ยพี่ปิดพี่ครึ่งแล้วใช่ไหม40แล้วกัน long live yet yeah long live yet oh my god I love meeting you and I love talking to everyone here. I like I love to exchange some experiences in a different part of life and that is really interesting for me. ผมทักไปถามวิธีต้มกาแฟพี่ได้มาทำไม่เป็นแล้วทักมา Still streaming. Thought you were live ended at 11 o'clock. I just came back for the lunch though. We'll come back for the lunch though. I'm gonna go to lunch really soon, but I just meet some interesting people and we have a long conversation here, so I did not close my stream yet. Do you have a lucky boyfriend? No, nah. I did not have anyone yet. And people here say I'm a lesbian. I never say that. บอกลงสตรีมอีกครั้งครึ่งชั่วโมงใช่ไหมอยู่ๆก็ bruh another 10 minutes. Let's go. Okay, let's go until like 11:40. You have like 7 minutes left. Alright, gonna drop all my question now. Okay, let's drop the question and make it a rapper. Prim, have you ever seen her being a punctual with the ending schedule? Nope. Yo, I have a really unique schedule. อย่าว่าแต่นอนเลยข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยจริงหิวเหมือนกันนะเนี่ย She's the bundle of energy. Yeah, I think so. I think I have a lot of energy. ค่อยไปดูย้อนหลังเอาใช่ได้ค่ะดูย้อนหลังเจอกันย้อนหลังได้เลยนะเสมอเดี๋ยวเลื่อนเวลาไปเรื่อยๆอย่างๆใช่ไหมคือแบบมันนานแล้วไงอยากให้ทุกคนไปพักผ่อนด้วยเว้ยเพราะว่าบางคนก็ยังไม่ได้กินไม่ได้นอนกันเลยก็จะอยู่เราอยู่ได้เราไม่มีปัญหาเลยปิดตรงเวลาไม่มีอยู่จริงๆหลุดเวลาบวก10 นาทีเหมือนการนอนแล้วไม่ยอมตื่นแล้วกับอีก5 นาที5 more minutes English streaming start because of Vita found her researching a history. Actually, we were talking about doing English streaming for a long time ago, but we did not have a schedule yet. Like when we're gonna do the English streaming, because my base is in Thai, and a lot of people here, I would say like 90% is Thai. So
I don't know if it's gonna work or not. So I was talking this to my team and they was like, okay, let's do some challenge. If you lost the challenge, then you do the English live streaming. So I was ending up doing the English live streaming like last week, and it's turned out really well. It's not like really like kapoom poom pow, but I'm really enjoying it. Now this live's gonna go like 3 p.m. please, not 3 p.m. That is like you're talking about 3.5 hours ahead. ใครไม่ได้กินข้าวไปกินข้าวนะคะได้โปรดไปกินข้าวก่อนนะคะ maybe he mean a male friend. Oh, I have a lot of male friend actually. As a friend, I mean like really friend. I have a lot of male friend more than like a female friend. Every part of her is always a charming part, you know. Everybody talk about my tummy like my ปุ้มปุย I don't know why. เมื่อคืนไม่มีไลฟ์พี่เซตอนมืดโคตรรู้สึกแปลกเหมือนยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างบ้าเอ๋ย Agreed. Have you tried a Thai massage? How does it feel? Because there are a lot of Thai massage than Thai restaurant. Yeah, well, I would say in Thailand there's a lot of Thai massage too, but Thai restaurant is more in Thailand. But Thai massage, there's a different kind of Thai massage. There's like a place that you could do a really intense, serious Thai massage, and it's hurt like hell. But it's really nice because after that you feel like, oh, this is so nice. But there were also like you know, when you go to the beach and then there's like a sitting next to the beach and it's gonna be like a woman walking with a massage box, like walking around, and you could do like a massage for like 200 baht only an hour, and it's really nice. But there also like a serious massage that you have to go to the really beauty massage. I'm talking about the massage, not the certain kind of massage. It's really nice. It's I would say it's really nice. When you go to the traditional massage, they also have like some special traditional oil for you, and it smells really nice. Someone might not like it, and มันมีลูกประคบด้วยอ่ะ I'm not sure how you call it. It's like a really hot dumbbelling. It's like a stick with a dumbbell. I don't know, it's like a soft dumbbell with a herb inside, and they're gonna put it with the steaming, and it's gonna be hot, and then they put it in your body, and that is super comfortable. But it puts some cumin. What is cumin again? I'm not sure what is cumin. It's some yellow herb that if you put it in your skin gonna turn yellow for a while. บายครับพี่แซมไปกินมื้อเที่ยงแล้วได้เลยครับกินให้อร่อยแล้วก็กินเผื่อด้วยนะครับโอเคใกล้ได้เวลาปิดละนอนต่อขออีก5 นาทีจริงแต่5 นาทีมันจะไปถึง30รู้ตัวอีกทีก็คือวาร์ปหวนคืนสู่ข้าวเที่ยงชอบลาทิ้งข้าวเช้าหวนคืนสู่ข้าวเที่ยงเข้ามานึกว่าแลบอยู่ใช่เวลามันน้อยไงก็เลยรีบไล่แลบit's good for who like to be muscle kids. I love getting massage. I can do a really good massage actually. เรานวดเป็นนะเว้ยเรานวดดีด้วยนะ I eat and watch our live box. It's okay to like eating and watch the live streaming. I missed the donut. I forget a donut. Okay, I think I didn't read like a few donut. Let me see it. But okay, thank you for the donut for คุณเอนจินนะคะบอกว่า11 โมงแล้วใกล้ลงแล้วผมจะรอวันที่จะได้ต่อยกับพี่เซนะเอาจะมาต่อยกันเนาะได้รอต่อยอยู่เหมือนกันคุณเอนจินอีกครั้งหนึ่งตอน 11 โมง 15นะคะบอกว่าผมก็ไม่ชอบนอนนะรู้สึกว่าการนอนทำให้ชีวิตไม่คุ้มและอีกอย่างก็รู้สึกพ่ายแพ้บ้าแต่ว่านอนเถอะถ้ามีเวลาให้นอนเถอะตอนที่อีกหน่อยไม่มีเวลาแล้วจะเสียใจต่อมาคุณอเวจีนะคะผมไปนอนแล้วฝันดีครับฝันดีคุณอเวจีนะคะ1111นะอย่าลืมขอพรนะคะI see, thank you. Kinda M. Yeah, I know it because I'm also like that too. Oh my god. คุณฮอรี่มีร้านอาหารแนะนำบ้างไหมผมจะไปหาข้าวเที่ยงกินถ้าไม่รู้จะกินอะไรเราจะเข้า on the table เพราะว่ามันมีหลายอย่างจากหลายชนชาติมากเลยฮอรี่ราดช็อกโกแลตคือดีบ้าอย่าเอาเราไปราดช็อกโกแลต Nice taste Jeffrey. Yeah. Exactly. หน้าท้องพี่เซเป็นข้าวเช้าอย่าจวบจ้าบหน้าท้องเราได้โปรดอย่าจวบจ้าบหน้าท้องหูและคอรูปประคบ herbal massage bowl. Yeah. It's a herbal massaging bowls. It's not really a ball. It's like a stick with a softened bowl. I don't know what is that. ลาทิ้งข้าวเช้าหวนคืนสู่ข้าวเที่ยงเลยที่เข้ามา Last question. How spicy usually is the Thai food rate from 1 until 10? For me, I can eat spicy but not a lot, so I can eat like a usual spicy. So I think it's the same as you. I would say for me the number of spicy in Thai is like it's gonna be above 7 until 8.
7 egg 9 is a normal spicy, and for like if you have like a go-to for tom yum, som tam or something like that, like a papaya salad or some like a special tom yum soup, it's gonna be like a number 7 or 8. But if you go to the touristic place for like a tourist, like a tourism places, this kind of Thai food gonna be less spicy because they want to match with your taste. It's gonna be less spicy. So if you want to really have a Thai food, you have to go to the local Thai food. ขอบคุณจากคุณรำกระบี่กระบองนะคะบอกว่าไปทำความสะอาดเบสแล้วครับบายได้เลยครับเช็ดเบสดีๆนะครับเบสเป็นเครื่องดนตรีที่หนักมากนะคะเล่นกันทีไรหลุดไปเลยขอบคุณคุณเอเทนนะครับบอกว่าบายครับไปทำงานต่อแล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะรีบไปดูได้เลยครับเจอกันที่ไลฟ์แฟมิลี่ตอนเย็นตอน 2 ทุ่มนะครับเกมแฮเวนนะคะเขินเลยล่ะเนี่ยคิดแล้วยังจะกระเดี่ยมอยู่เลย Mostly for me, I rated from 7 until 10. Yeah, 7, 10 is a normal spicy or maybe 8. But 9 and 10 is a double spicy. It's a little bit more when you ask for like a can it get more spicy? It's gonna be like 9 and 10 for me. ไลน์นี้3 ชั่วโมงกว่าแล้วนะจริงโอเคได้เวลาปิดละ 11:40 ละ39แล้วไปก่อนนะ See you next time. Okay, right now it's 11:40 in Thailand and I need to go right now. Thank you for today. Thank you for this nice conversation and really magnificent live streaming. It's fabulous. I love it. I love all of you and see you next time also in Thai live stream and also in English live stream. I hope to see you all again and bye bye. If you want to check out my schedule, you can check on the Twitter link below the description and also my schedule in the community. Do you call that like YouTube community? Thank you for the donate นะคุณ Anonymous นะคะ send for 22. Thank you. So have a nice day and good night for everyone and also have a nice meal for someone that's going to eat. Bye. See you. Ciao ciao. Arrivederci and ci vediamo.